muốn sản xuất ở đây luôn ạ. Ngài sẽ có một cái nhà máy nhưng mà chắc là nó cũng sẽ nhỏ. Dạ, thì ngài muốn coi như là tự tự cung tự cấp. Dạ. Dạ, ví dụ như mình sẽ tổ chức theo một cái hướng được gọi là một cái nhà máy là gọi là nhỏ thôi, để đáp ứng những cái nhu cầu gọi là cơ bản, gọi là cần thiết cho cái nơi mình ở thôi đó. Dạ sư Hiếu là dịch lại giùm con. So with a small factory in here in 203, so we will produce the medicine for basic needs for Thabarwa residents here. Yes, yes. Dạ, đúng rồi. Ngài thì sẽ muốn cung cấp thuốc cho các vị ở đây. Dạ, thì tương lai thì ở trung tâm 203 này thì sẽ dân số thì sẽ rất là đông, có thể là hàng ngàn hoặc là hàng chục ngàn người. Dạ, sư Hiếu dịch lại giùm con. Thế mạnh của con là sẽ hỗ trợ và giúp ngài làm về những loại thuốc như là thuốc cổ truyền, về loại cây cỏ thiên nhiên hoa lá, chứ không có thể nào mình làm sản xuất về thành phần tân dược như thuốc Tây y được ạ. His good point is to produce Eastern medicine made from plants, herbal medicine, not Western medicine. Yes, we will use, there will be the Mark Hospital here in Duo Trimai. So we can use for the patient in the Vawa Center and the Mark Hospital also. Dạ thì ngài hoan hỷ và những cái thuốc này sẽ được sử dụng cho cư dân của Thabarwa cũng như là bệnh viện Pháp Bảo. Thì ở đây ngài sẽ dự kiến, ngài đang xây dựng rồi, thì cái bệnh viện Pháp Bảo đó sẽ là 4 tầng. Dạ. Dạ. Bây giờ theo kế hoạch triển khai thì trang thiết bị máy móc làm sao để có thể nhập từ Việt Nam mà qua bên chỗ của ngài được không ạ? Là phải cần những cái thủ tục và giấy tờ như thế nào là để con biết, để con tính toán nè. Rồi cái thứ hai nữa đó là máy móc, cái thứ hai nữa sẽ vận hành, và cách thức là vận hành và sẽ đào tạo cho đội ngũ ở bên đó về cái chuyên môn đó sư Hiếu, để cho họ biết cách sử dụng máy móc và cách vận hành để làm. Và cái thứ ba nữa là nguồn nguyên liệu. Một là ở Việt Nam mình sẽ chuyển qua cho bên chỗ con ngài, hai nữa thì sẽ có sự nghiên cứu và sử dụng các nguồn nguyên liệu tại chỗ của Myanmar sẵn có Dạ, dạ sư Hiếu dịch lại giúp ngài giúp con. The first matter is about equipment. He would like to know how to export the equipment from Vietnam to Myanmar. How to transfer the equipment to Myanmar. Or we have equipment here in Myanmar also. And the second matter is about operation and training for employees, Burmese employees. And the third matter is about the ingredient, about the materials for the medicine. So, do we have ingredients or material here, or should we import, from Vietnam? Yes, we can have raw material for
herbal medicine here in Myanmar a lot. Uh, for the machine, we can send by shipping with container. If there are many machines, we can send by container by shipping. And about operation, if we have the machine, so we need to train the employee to use the machines. Yes, not much difficult because there are also some because even in the Thabarwa Center, there is one kind of herbal medicine. One of the residents of the Thabarwa Center is working for the Luna in USA. So not much difficult for operation on machine. Dạ, thì Ngài trả lời cái vấn đề đầu tiên về thiết bị máy móc, đó là nếu như mà mình có nhiều thiết bị thì mình có thể ship theo đường container qua đây. Thứ hai là về vấn đề vận hành, thì ở đây thì nó không có khó khăn về vấn đề vận hành. Có một cái vị ở bên trung tâm Thabarwa Thanlin thì cũng kiểu như là đang sản xuất cái thuốc thảo dược mà đang làm việc cho một cái thí chủ từ Mỹ ở bên Mỹ. Và thứ ba thì là cái nguyên vật liệu, thì ở đây có rất là nhiều, ở Miến Điện thì có rất là nhiều các nguyên vật liệu thô để sản xuất thuốc thảo dược. Dạ. Còn cho con hỏi nữa là về đảm bảo, tại con sẽ tính máy móc này, đảm bảo về nguồn điện là có đủ sản xuất được không ạ? How about the electricity? Because we need enough electricity to run the machines. Yes, we can apply government electricity. Dạ, thì hiện nay thì trung tâm vẫn đang xài điện mặt trời, nhưng mà tương lai thì là sẽ nộp đơn để hòa với lại cái điện lưới quốc gia. Dạ, tại vì khi con gửi máy qua thì đa phần máy này cũng phải có là xuất hóa đơn đỏ đó sư Hiếu. Nên ví dụ như một cái máy tán bột thôi, thì cái máy tán bột thì cũng phải yêu cầu là có điện 3 pha thì nó mới đáp ứng được cái tiêu chuẩn sản xuất để làm đó sư Hiếu. Điện cũng phải đòi hỏi phải có, chứ còn điện nguồn mình yếu hơn nữa thì cái máy cũng sẽ không kéo được. Còn những cái máy ví dụ như máy nấu cao, cái máy nấu cao thuốc này để cho nó ra cao thuốc hay này nọ, rồi máy sấy, tủ sấy hay này nọ, thì nó vẫn đòi hỏi là có cái nguồn điện là 3 pha đó sư Hiếu. Nên nói lại với ngài cái tiêu chuẩn về cái nguồn điện đó. Bác sĩ ơi, là cái máy móc này là bắt buộc là phải xài điện 3 pha đúng không? Chứ mà yếu hơn là không được. Dạ, nếu mà cái bình tích điện mặt trời hay là năng lượng mặt trời mà con không có biết, để con hỏi về cái kỹ thuật của bình điện coi như thế nào ạ. Tại vì cái máy nấu cao thuốc là cái nguồn dược liệu ra thì cũng phải đòi hỏi của cái điện của 3 pha để câu vào.
Rồi máy tách bột thì cũng phải điện ba pha, nhưng mà cái này để con phải đi hỏi về bộ phận kỹ thuật, con sợ cái bình tích là không đủ dung lượng để nấu hay là để tách bột hay là để làm lên viên thuốc là nó siêu hiếm, nên nhà sư nói hỏi lại mấy ngày về đảm bảo cái nguồn điện nè. toa chi làm bây giờ toa Tan tua mà. ở khu toa mà Dạ. Ca chú là ca cái cái thằng nhà tua mà. Thì em nghĩ thế này. Sao mà what to do. Then thao mà nó quên rồi vậy. ra vậy bây giờ xe mai này xây lại rồi Đi ra chỉ thế. Thì nhá dòng nó tân này về cho tân này cho dòng. sao đi làm Um, so we need government electricity to support for the machine. Have strong enough electricity. Yeah, because like solar panel power is not enough. And also he will ask the mechanic about the solar panel if we have any option, or we must use the electricity from the government. Theoretically we could do, but we need a lot of solar panel to have a stable electricity and strong enough to use the machine, to run the machines. We have here about 2.5 hour drive. There is another Thabarwa center. At that place, the weather is very hot, not much rain. So choosing this place is also if we need to dry some of the raw material, we can send to that place for drying with the sun also to save electricity like that. Dạ, thầy có chia sẻ là có một cái địa điểm cách đây khoảng 2 giờ 30 phút chạy xe, thì ở nơi đó thì cái thời tiết nó rất là nóng và nó ít mưa, nên là đối với những cái nguyên vật liệu mà chúng ta cần, thay vì mình sấy thì mình có thể gửi tới nơi đó để họ phơi lên, thì như vậy sẽ tiết kiệm điện. Như vậy là con cũng nắm được cái tình hình sơ bộ chung rồi ạ. Thì xin sư Hiếu nói với ngài, tại trong năm nay từ đây cũng gần vài tháng gần cuối năm con cũng làm một số công trình cũng ở Việt Nam đó, thì mà kế hoạch của sẽ bắt đầu vào cỡ qua khoảng mùng 10 của Tết cổ truyền Việt Nam đó sư Hiếu, thì chắc không phải là tầm cả tháng 3 đi ha sư Hiếu ha. Là bắt đầu con xúc tiến cái công việc máy móc hay này nọ để tìm đường rồi để gửi rồi để đi qua bển trước, là kèm theo một số kỹ thuật để người ta bắt điện hay chuyện này chuyện nọ đó sư Hiếu. This year he has
some work to do in Vietnam. So in March next year, so he will be free and he will start to run the project to send the machine here and working about electricity also. Yes. So we have like half year to prepare for electricity. Dạ, thì con có bạch với ngài là thì như vậy từ đây đến đó thì cũng còn khoảng nửa năm để có thể chuẩn bị về vấn đề điện. Dạ, điện là quan trọng nhất, là tại vì máy móc hôm qua thì nó cũng phải có cái sự gọi là có tiêu, phải xài về điện nó suy hiếu, chứ còn nếu mà bên đó xài củi, có xài củi được không ạ? Thì con sẽ gửi những cái loại nó chuyên dụng nó xài củi qua, nhưng mà xài củi thì nó không có đảm bảo cái vệ sinh để sản xuất, về thực phẩm chức năng hay là thuốc y học cổ truyền, là nó siêu hiếm, nên thôi để mình xài điện đi ha. Điện này con sẽ làm cho điện 3 pha. Electricity is the most important thing. Before, when I come in November, we will be in Ho Chi Minh. So at that time, we can there will be technician from here. So he will visit to the factory, so to know what is needed for electricity, and also for the machine, how it is easy or difficult to run the machine. So if it is possible, we need to learn in November meditation retreat in Fuson. And this way more easy for us to arrange for preparation. Dạ, tháng 11 tới thì đầu tháng 11 Ngài sẽ có khóa thiền ở Phước Sơn. Vì thế là sẽ có một kỹ thuật viên đi theo Thầy qua Việt Nam. Và kỹ thuật viên ấy thì có thể ghé thăm cái cơ sở sản xuất hoặc cái nhà máy của mình tại Việt Nam để học hỏi về cái máy đó, để họ biết có thể chuẩn bị điện như thế nào, cũng như là liệu là máy móc nó có dễ dàng để vận hành hay không. Thì lúc đó các quý vị sẽ có cái sự chuẩn bị tốt nhất cho cái công việc năm sau. Dạ, con sẽ nói là con không có nhà máy nha. Con thì dịch dùm con nói với ngài là con không có nhà máy, nhưng con sẽ hướng dẫn một số nơi máy móc trang thiết bị của bên bạn con mà họ đã sản xuất hay làm việc đó ạ. Để con sẽ dẫn tham quan cho con. He will show you some places that produce medicines. Okay. That's good. Dạ, Ngài hoan hỷ ạ. Dạ, như vậy đó con sẽ cố gắng là hoàn thành ước nguyện. Cái công việc này sớm là đối với thiện pháp ở bên chỗ của ngài ạ. He's happy to support you to fulfill, this project. Thank you. Dạ, như vậy đó là cũng Thiên Hiếu là cho con xin phép là tạm biệt ngài. Dạ, con xin chào. Để con cố gắng con lên lịch công việc những cần thiết như thế nào, rồi con sẽ cố gắng con hoàn thiện sớm. He would like to say goodbye. Yeah, goodbye, sayonara. Goodbye. Bây giờ gọi đội nhà xanh vào đây, đi vào đây, nghe pháp, hỏi đặt câu hỏi. Còn ngày 11 thì là sẽ gửi
cô sẽ có thể đi xuống để phạt để cho sinh ngọt. nhưng mà nó lưu đi lát nữa dịch hay sao dịch Biết là nó sẽ ai đồ gì ở trường. dạ lát nữa có hai cô cứ hỏi cho có chị báo cáo cỡ 5 phút này cho they want to go back to blue house. He said we go to research for the solar system in the beetle, and for the intention of installing the solar system in the office, the White House. So we go and check. So the price of the solar panel here is around 600,000 jab per solar panel, and for the inventor is about 70.5 lakh, and then for the battery is about 86 lakh. So total is about, and also we need to have the installation fee for 8 lakh, and accessory for them to install is 7 lakh. So total is about 140 lakh. Yes, for the simple one, for using like a computer, printer, lighting, yes. So we'd like to ask that for your advice, should we do it in the beetle, like buy the material in the beetle, or should we do more research in Yangon? Please send me, because I need to ask to Shalin Nanasari. She is also planning to set up solar system for the whole center. She already bought some of the solar panel. Yes, okay. So what I understand is they are also planning to fix the solar panel which already bought in the past, because they are busy. That's why they didn't start for assembling the solar panel. Yes. And for our staying, now we staying in the blue house and the container. Sarah already assigned to us 3 containers, but now 1 container is already used for the U.S. Bante, and we cannot go inside for the woman and the man. And 1 container we use as the media team. We can stay and sleep there. And 1 container, mostly for the foreigners, stay like Sele, Loka and Jeju, and 1 Vietnamese Sele, and Anna also. So now currently we just have only 1 container, like only using 1 container. So the other 2 container is for the foreigner. Yes. So if next time when you have more container, we would like to request for 1 more container. So other group coming, like celebrity Bakia, something like that, can stay. Yes. So is there anyone will come? Yes. When? Which day? Not sure yet, but they said that around at the end of August. Oh yes. Yes.
And this skin pot also coming, but not bought the flight ticket yet. This pot in Hanoi. Yes. So we just request for one container. Yes, maybe Tuesday there will be 2 more container for the Buddha garden, 3 container for 11 acre, Two more. So or 5. Có nên là 3 container To do it for còn 2 cho 11 hectare Buddha garden. là 5 cái. Mình chỉ còn sinh hoạt có thì Buddha garden là rồi. yes. Thank you, Sarah. Yes. We like to request Theodore to share with us the San Chao Dhamma talk. You. This OJ episode, and Sada told Amai, Sada will, if we have chance, Sada will teach us. It is normal for those who attach on discipline. Ujin Shujiso worked in Singapore for many years, like Singapore CLA. That's why they have strong attachment on discipline. That's why their mind is not free. Their mind is not free from attachment on discipline. So they want to be systematic. That's why they don't understand about detachment from discipline. Most of the people from Singapore, they have the same problem, the same attachment. In their side, no problem, but attachment is problem. They don't know much about their attachment because they pay attention on material or physical and verbal action, not much on mental action, which is attachment. Therefore, he, because of his attachment on discipline, he met with most of the people he met are also the same like him. Therefore, in his view, most of the people who meet with him are disliking the Baba Center because of not having enough discipline. I myself was the same before I practiced meditation. That's why I don't want to be government staff, government servant. I want freedom. I want to be a private teacher, like that. Even if
become a doctor, I don't want to work for government. I want to be private doctor because of attachment on freedom. Because because of reading many books from Western country, I attach on freedom. But in my real life, I was never free. Only when I was 23 years old, I left my parents and I started to rely on myself by renting a house, ground floor, and started running my own business. Therefore, I became more and more skillful to use freedom. Among the Myanmar people, that is very rare because of not daring to left their parents or family members. Most of the people in Asia are not getting freedom like me. Because of detaching from my parents, I am easy to detach from the others. That's why when I started practicing meditation, I'm easy to detach from the other meditators, meditation teacher also. That's why I could practice freely. If I dare not left, if I dare not lose my parents, I will be difficult to detach. In this way, when I practice meditation, I will be similar like Uagadama. He is attaching on Mugu Siara, Mugu method. Most of the people in this country are not much different. Easy to attach, but difficult to detach. I was fortunate enough to detach from my parents. That's why I got freedom to do my own business. In this way, I
I was able to rely fully on myself. Therefore, I don't need to listen to anyone. If I listen to others, I could not lose my parents for sure. But most of the people, including Ujin Shibiso, he could not uh, he could not stop listening to the opinion of the other because of his attachment. That's why I'm teaching to many people. Just listen only to the teaching of Buddha Dhamma and Sangha. No need to listen to the other people. But that is very difficult because of strong attachment to listen to our parents, our teacher. That's why I am facing this kind of problem nearly all the time. Very few people are able to lose their parents, their teacher in the society. That's why they could fully rely on Buddha Dhamma and Sangha. I can detach from the other. That's why I can detach from his view. Therefore, no problem in my side. But there is problem in his side, concerned with the power center. In fact, the power center is mostly concerned with me, but I can detach. That's why no problem for whatever good or bad comment concerned with the power center. But because of his attachment, he have to suffer in his mind. That's why he wants to change. I myself is also changing, but naturally, surely. But he tried his best to change the power center to be more disciplined. But he attached on not satisfying. That's why he continues sharing his view to me and to the others.
I already explained to him what you are doing is right, but not easy to not easy for him to teach someone to be like him. So when he passed away, not sure there will be similar teacher like him who attach on discipline. Because of his attachment on discipline, some of the meditators and nuns left Sri Thabarwa Center. She also fought together with him in Sri Chang. Because of problems with him, she left Sri Chang Center. This is because of attachment on discipline. Not easy for discipline is good, but there are also side effects. Because of knowing this side effect, I am not attaching on discipline. In this way, more and more people are coming to work together with me because they freedom. Tôi bay nào này, tôi này. Cái này này nó tao đang muốn đến nhà đâu, bây giờ đi siêu lại cái đó rồi. Cái đua nó cũng mẹ nó mẹ cái gì Dạ, có lẽ. Bây giờ sẽ tiền là để xong, cái tiền. Dạ, dạ. The pregnant woman is in pain, therefore she need to go straight to the 1,000 bed government hospital. She need operation to give birth a baby because in her last time there's operation. That's why this time she need to make operation tonight to give birth a baby. She don't have money, so we need to support for her giving birth a baby. So Sally will wait at the doorway to accompany to mình làm giấy tờ này giấy tờ cu gì là số lượng dòng là không mà đấy cái bị đầu của sau này vài mươi xíu rồi cái đầu lấy mười của anh là chịu nhà phụ trợ tổng mạng từ là phụ bệnh mà lại anh ấy nhà phụ trợ tổng mạng phải chịu lại qua nào thì là đáng buồn mà đấy chứ chỉ phải mà đi khổ luôn rồi thì nhà nó mới mệt bỏ như thế bây giờ nó khỏe mới mệt bỏ như thế. Because I have been learning this cause and effect for over 25 years continuously, so I know very well about the weakness of
freedom and discipline also. That's why I'm trying to be using only. I can learn freely because I can detach from both of discipline and freedom. But most of the people could not detach from freedom or discipline. That's why they are grasping on discipline and rejecting freedom. So I explained to him, that's why I have to choose middle way or using only both of discipline and freedom. If he don't understand now, he will understand in the future. There are many examples of attaching on discipline. Many examples for to show the weakness of attaching on discipline. Sally Punami, she is from Thailand. Now she is not in good health, but she needs one man to take care of her. But not enough man who will take care of her. Now she is asking help from the power center also. Now we invite her to stay in help the power center. She also attached on discipline. She choose people. She choose name or meditators to stay with her. Because of choosing, now she could not choose someone who is suitable for her. So if we choose the people, it will be difficult. We are rejecting the law of karma. Because of knowing like this, I really choose the people to allow to stay in the power center. That's why in the power center, most of the power center are crowded with many people. Because we are not choosing, that's why only they will choose the power center. Because of not choosing, most of the people will not choose the power center because the power center is sure to allow them to stay and to do good deeds. In other place, not sure for them to get permission. He tried Sri Chandra Center to be his, he creates Sri Chandra Center as he wish, he understand. But his understanding is not complete, his ability is not complete, that's why not good for long term. That's why I detach from relying on myself and the other. In this way, I can fully rely on karmic law to create the power center.
ဆရာလေးပါပြောနေတယ်ဆရာလေးရွှေချောင်းရောက်နေတဲ့ဖြောပြဆရာလေးတွေ့တယ် She will also explain about ရွှေချောင်း Thabarwa Center I'm staying in long time in Thabarwa Center in over 10 years. As within Shibisu is he is very attachment discipline because of I have some disease, I have some cancer and a lot of driving outside, and I don't want to do the maho in the sitting meditation time. He angry me. He angry me and he talk mistake with me, and I am live here now. I'm so zero. Now very within Shibisu is he is zero the way he said zero disciple zero describer because of she is very love zero. He is very love zero, or he like to you are very ဆရာတော်ဘုရားရဲ့အရင်တော်တာပဲအရင်ဖြစ်တာပဲဆိုရဲအတန်ကိုသူကကြားချင်တာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ because of ဆရာတော် he become monk. He is very respect to ဆရာတော် but because of political he is outside, or ဆရာတော် is outside, or he don't understand ဆရာတော် he don't understand zero, and because of he is zero is don't come in this center either. He doesn't like, he like zero is her father, zero is her teacher, or ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ဆရာတော်ဘုရားရေသူကဆရာတော်ဘုရားအကြောင်းကိုပေါ့နော်အမြဲတမ်းအကောင်းပြောရပေါ့နော်ပြောပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတော်ဘုရားကသူ့ကိုမချစ်ဘူးပေါ့သူခံစားရတာပေါ့နော်သူကကလေးစိတ်ကြီးလားမသိဘူးပေါ့နော်သူရဲ့စိတ်ကအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်တပည့်တော်အင်္ဂလိပ်လိုသိပြီးပြောတယ်သူကဆရာတော်ဘုရားအကြောင်းပြောပြီးဆိုလို့ရှိရင်သူအရင်ပြောတာသူကဆရာတော်ဘုရားကိုစာရေးပို့တယ်လေဆရာတော်ဘုရားကတပည့်တော်ဆရာတော်ဘုရားလုပ်ရကိုဘယ်လိုမကြိုက်ဘူးဟိုလိုမကြိုက်ဘူးဆိုရင်သူကဆရာတော်ဘုရားကိုစာရေးပို့ပြီးသူကဆရာတော်ဘုရားဘာမှမတုံ့ပြန်ဘူးမတုံ့ပြန်တော့ခါကြတော့သူကအဲ့ဒါတွေကိုမကြည့်နဲ့ဘူးမကြိုက်ဘူးသူကဆရာတော်ဘုရားစီကတုံ့ပြန်မှုတစ်ခုခုကိုလိုချင်တယ်သူကကလေးတယောက်လိုပေါ့နော်သူကငယ်သားမှနေရောခါကြတော့တဲ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားကိုနာရင်းနဲ့ဒီခုကြီးဖြစ်လာတယ်ပေါ့လေနော်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့စီကံမရှိအောင်သူမကြိုက်ဘူးပေါ့အမှန်တော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူကဆရာတော်ဘုရားနောက်အနိကနေချင်လားဘိုးရည်ပြောလို့ရှိရင်ဆရာတော်ဘုရားနောက်ကိုသူနေချင်တယ်ဆရာတော်ဘုရားသွားတဲ့နောက်ကိုသူတကားကောင်းလိုက်ချင်တယ်ပြီးတော့ခါကြတော့သူကတဘာဝရိတ်တာကစိတ်ကမရှိဘူးဆိုတာကိုသူပြုပြင်နေပေါ့ဆရာတော်နဲ့မတူစေရဘူးပေါ့လေနော်သူရဲ့ဆရာတော်တပည့်တွေထဲမှာသူဟာအတော်ဆုံးတပည့်ဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးမူကွဲသွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့နားလည်မှုကဆရာတော်ဘုရားဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့တပည့်တော်သူ့ပုံမြင်တဲ့အမြင်ကသူကဆရာတော်ဘုရားကအရင်တော့ဆိုရွှေချောင်းရိပ်တာကိုတိတ်မကြွဘူးလေဆရာတော်ဘုရားတိတ်မကြွတော့ခါကျတော့အိမ်မှာသူ့စိတ်ထဲမှာကဆရာတော်ဘုရားကသူ့စီကိုမလာဘူးသူလည်းပေါ့မတွေ့ဘူးပေါ့တွေ့ကြပါအကြောင်းရှိလို့လေပေါ့ဆရာတော်တော်မှသူ့ကိုပြစ်ထားရပေါ့လေနော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့သူ့ရဲ့စိတ်ကဦးစီးရှိပြီးဆိုတာစီကံလည်းရှိတယ်ပြီးတော့ခါကျတော့သဘောထားလည်းပြေဝပါတယ်ဒါပေမဲ့နိုင်ငံရေးအမြင်မတူတာရယ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဆရာတော်ဘုရားကိုဆွဲတဲ့အဆွဲကသူ့ရဲ့မသိစိတ်ထဲမှာလေဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဂရုစိုက်မှုလူချင်းကလေးလေးတယောက်လို့တော့တပည့်တော်မြင်နေပေါ့နော်တပည့်တော်တို့လည်းအဲ့လိုပါပဲဆရာတော်ဘုရားဥမာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားအခြားတယောက်ကိုအေးပေးလိုက်တယ်ဆိုတပည့်တော်တို့ဒီကမသိစိတ်ကပေါ့တော့ငါ့ကိုကြတော့အေးမပေးဘူးသူ့ကြတော့အေးပေးတယ်ပေါ့နော်သူကကြတော့သူ့ရဲ့စိတ်ကအဲ့လိုဖြစ်တာပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းကျတော့တပည့်တော်သူ့ကိုမြင်လာတာဆရာတော်ဘုရားသူ့စီကိုခဏဝင်ပေးတယ်ခဏတော့သူ့မှာပျော်တာကြီးပြောင်းလဲမှုလေးတွေပေါ့ပြီးတော့ခါကျသူတရားသုံးနိုင်နေတဲ့နာကျင်တဲ့စိတ်ကလေးတွေတပည့်တော်သူ့ရတယ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ခီးစင်လာကိုသူပြန်လိုက်ချင်လာတယ်တပည့်တော်
တွေ့ရတယ်ပေါ့ပြီးတော့ဒီရနေမျိုးတရားဟောရတာအရင်စိုက်တယ်ပေါ့ဆရာတော်ဘုရားအဲ့ဒါမျိုးလည်းတပည့်တော်မြင်ရတယ်ပေါ့ဒီနော်ဒါကနားလည်မှုလဲတော့တာလေဆိုတော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအလုပ်ပေါ့သူကကြတော့အဲ့ဒါကိုငြိမ်းချမ်းရေးလို့မမြင်ဘူးသူကကြတော့ရဲတပ်အမေစုမအမေစုသူကအဲ့လိုမျိုးပေါ့လေနော်သူ့ရဲ့တိမ်ကြောင်းတော်မှာအမေစုထွက်လာမှတိမ်ဆောက်နေဆိုပြီးတော့သူအဲ့လိုစီမံထားတာပေါ့လေနော်သူကဆရာတော်ဘုရားကိုတမင်တက်ကြီးရောစန့်ကျင်နေရတော့မဟုတ်ဘူးဆရာတော်ဘုရားသူ့ရဲ့စိတ်ကအဲ့လိုစန့်ကျင်လိုက်လို့ရှိရင်ဆရာတော်ဘုရားသူ့ကိုပြီးဆိုင်လာမယ်ဆရာတော်ဘုရားသူ့ကိုဟိုဘောနော်အများနဲ့မတူတဲ့အမြင်မြင်လာမယ်ဆိုရင်သဘောတရားလေးတွေကတပြီးတော့တွေ့ရတယ်တကယ်လဲကျတော့သူကဆရာတော်ဘုရားအင်မတန်လေးစားကြည့်လို့လေသူပေါ့နော်ဦးစင်းကသူများကြီးကပြောစားရဦးစင်းဖြူဖြူဆိုဆရာတော်ဘုရားကိုဒီလိုတွေပြောတယ်ဟိုလိုတွေပြောတယ်ဆိုတာတကယ်တမ်းကျတော့ foreigner group တွေထဲမှာလည်းတရားထိုင်နေတယ်တပြီးတော့တော့ထိုင်ရတယ်လေမြန်မာ group တွေထဲမှာလည်းတရားထိုင်ရတယ်ဆိုတော့ foreigner group တွေထဲမှာဆိုရင်ဆရာတော်အကြောင်းအများကြီးပြောပြတယ်သူကဆရာတော်ဘယ်လိုဖုန်းဘောနော်ဆရာတော်နဲ့ဒီဘယ်လိုစတွေ့တာပေါ့ဆရာတော်ဘေးနားမှာဘယ်လိုအခဲရတာဆရာတော်နဲ့လူကြီးချိုးစရာနေရာမရှိလို့ပေါ့လေနော်ဆရာတော်ထီကိုဒီဘယ်လိုမိုးပေးခဲ့ရတာတွေကအစသူအကုန်လုံးပြန်ပြောပြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့လေတပိတော့လေဆရာတော်ဘုရားအကြောင်းကိုအသေးစိတ်သိနေတာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားဆရာတော်ဘုရားတို့သူချီးတွေဘယ်လိုမိုးပေးခဲ့ရတာဆရာတော်ဘုရားဘာကြိုက်တယ်ဘာမကြိုက်ဘူးကအစသူအကုန်လုံးပဲသူကတပိတော့တို့ရဲ့တရားအချိန်ကဆရာတော်ဘုရားအကြောင်းနဲ့အချိန်ကုန်ခဲ့တဲ့အချိန်ကအများကြီးပါဆရာတော်ဘုရားနိုင်ငံသားတွေလည်းဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့လေနော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့အများမြင်တယ်လို့တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားနဲ့သူနဲ့သဘောထားကွဲလွဲနေတာကဒီစီကံမိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သဘောထားကွဲလွဲတာရှိတယ်နိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသဘောထားကွဲလွဲတာရှိတယ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဂရုစိုက်မှုကိုသူအခုချိန်ထိလိုချင်နေတယ်အဲ့ဟာလည်းအဲ့အတွက်သဘောထားကွဲလွဲတာရှိတယ်ပေါ့နော်တပည့်တော်ပေါ်ကြတော့သူကဘလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့တပည့်တော်ကကျမ်းမာရေးမကောင်းနေလေတပည့်တော်ကလူကောင်းတယောက်လိုပဲအမြဲတမ်းဆရာတော်ဘုရားရဲ့အမြဲတမ်းသွားလာလှုပ်ရှားပြီးတော့ခါကြတော့သူစိတ်ထဲမှာကတပည့်တော်ကကျမ်းမာရေးကောင်းနေတာနဲ့ဟန်ဆောင်နေလို့သူထင်နေတယ်ဆရာတော်ဘုရားတပည့်တော်ကလည်းဘလောက်တော့ကျမ်းမာရေးမကောင်းဆရာတော်ဘုရားရဲ့တပည့်တော်ဘယ်လိုမှအိယာရဲ့လဲနေတာလို့မရှိဘူးတခုမဟုတ်တခုကိုအမြဲတမ်းလုပ်နေတာဆရာတော်ဘုရားအဲ့တော့ခါကြတော့သူတို့ရဲ့အမြင်ကကြတော့ပုံရင်းချင်းဆိုတာခက်တော့ခက်တယ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တပည့်တော်ကသူကဘယ်လိုဆရာတော်ဘုရားတပည့်တော်ကျမ်းမာရေးမကောင်းလို့ပါဘုရားလို့ပြောသူကယုံတယ်ဒါပေမဲ့မနာလို့လည်းဘေးပတ်ဝန်းကျင်ကကြတော့ဟန်ဆောင်နေတယ်ပေါ့ဒါဒိတ်တာအလုပ်ကိုဝိုင်းကူမလုပ်ချင်လို့ပေါ့ဒီလိုမျိုးလေးသွားပြီးတော့မှဆရာတော်ဘုရားကျတော့ဘယ်လိုပဲလာပြောဆရာတော်ဘုရားကျတော့ပဲလိုက်လို့မရှိဘူးเนาะအဲ့လိုဦးစင်းကျတော့အဲ့လိုမျိုးရအောင်သူကဘုရားကတော့တိုင်လိုက်ပြီဆိုရင်သူကအဲ့ဒီစကားကိုသူကရှုံတတ်တယ်ယုံပြီးလို့ရှိရင်သူကပေါ်တယ်မပြောဘောဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားဟောရင်းနဲ့စောင်းပြောတာပေါ့နော်စောင်းပြောတော့ခါကျတော့ကြာလာတော့တပည့်တော်ကလည်းမခံနိုင်တော့ဘူးသူတပည့်တော်လည်းထွက်လာတော့ခါကျတော့တပည့်တော်အဲ့ရနေထွက်လာတဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်ဆရာလေးမျိုးလေးစီကိုတပည့်တော်ရောက်သွားတယ်ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာဆရာတော်ဘုရားနဲ့တွေ့တယ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးကြောင့်ဘုရားတပည့်တော်ကိုရောက်လာတယ်ဒီကိုရောက်လာတဲ့အချိန်မှာဆရာတော်ဘုရားကတပည့်တော်ကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်မော်လီနော်ဘယ်နေရာမှာအသုံးချရမလဲဆိုတာဆရာတော်ဘုရားကသိတယ်ပေါ့ပြီးတော့ခါကျတော့တပည့်တော်ဒီနေရာမှာကျဉ်းကျဉ်းမှန်နဲ့လောက်ဆရာရှိတာဒီကိုကောင်းမှုကုသိုလ်တွေကိုလုပ်ဖြစ်ခဲ့တယ်ဆရာတော်ဘုရားနဲ့အတူတူဒီနေ့တော့တပည့်တော်တရားပဲထိုင်တာပေါ့နော်တပည့်တော်လူကျင်တာကနိဗ္ဗာန်ဆိုတော့နိဗ္ဗာန်ကိုပဲရအောင်ရှင်နေပေါ့တရားပဲထိုင်နေပေါ့ဘာမှမလုပ်တော့ဘူးပေါ့တပည့်တော်ဒီစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တာဗန်စာအုပ်တွေတို့တပည့်တော်လုပ်တတ်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးဆွတ်လွတ်ပြီးတော့မှတရားပဲထိုင်နေတယ်ဆရာတော်ဘုရားတရားကြီးပဲထိုင်နေဘုရားစာအလုပ်ကြီးပဲလုပ်ခဲ့တာဒီ15မိနစ်တိပါပဲအခုကျမှလာတပည့်တော်ဆရာတော်ဘုရားစီမံနေပြီးတော့မှဆရာတော်ဘုရားရဲ့အလုပ်တွေမလည်းများအကုန်လုံးကိုတပည့်တော်တတ်တဲ့ပညာနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့မှပြန်လုပ်တယ်ဗန်စာအုပ်တွေဘိုင်းအကောင့်တွေအကုန်လုံးပြန်ဖွင့်တယ်အကုန်လုံးငကိုလောက်ထားတဲ့ဟာတွေကိုအကုန်လုံးပြန်ပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကုသိုလ်စီမံတပည့်တော်ပြန်လုပ်ဖြစ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ခါကျတော့အခုချိန်မှာတပည့်တော်ယောဂရှိလို့ရှိမှန်းလေတပည့်တော်မေ့နေတယ်သိလည်းမသိဘူးတပည့်တော်ကိုတပည့်တော်ယောဂတယ်လို့လည်းမခံစားရဘူးဆရာတော်ဘုရားရဲ့အခုချိန်မှာတပည့်တော်အေးအေးချမ်းချမ်းလေးပေါ့လေနော်ကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ဖြစ်တယ်ပေါ့လေနော်
English speaking ကတော့တပည့်တော်ကမပြောတာကြာတော့ခါကျတော့နားလည်ပြီနဲ့အများကြီးမပြောတတ်ဘူးပေါ့ဆရာတော်ဘုရားလေပြောလည်းမပြောဖြစ်တော့ခါကျတော့ပေါ့အဲ့တော့ခါကျတော့ဒီ BNN နေဆိုလို့ရှိရင်လည်းအိန္ဒိယသွားတဲ့အတွေ့အကြုံကြတော့လေဦးစီးချီဆိုကနေထွက်လာပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတပည့်တော်ဘာကိုကျေးဇူးတင်တာလဲဆိုတော့ခါကျတော့ဆရာတော်ဘုရားနဲ့တွေ့ဖို့အတွက်ကိုဦးစီးချီဆိုကဒီလိုလုပ်ပေးလိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့တပည့်တော်သူ့အခုကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့ဆရာတော်ဘုရားလေအမှန်တိုင်းပြောမယ်ဆိုရင်တပည့်တော်ကသူတာကောင်းနေမယ်ဆိုရင်တပည့်တော်ဘယ်မှလျှောက်သွားမှာမဟုတ်ဘူးလေဆရာတော်ဘုရားအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးနေရာတွေမှာလည်းဒီလိုမျိုးလူတွေအများကြီးနဲ့ဆက်ဆံရမယ်ဒီလိုမျိုးကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ရမယ်ဆိုတာတပည့်တော်မသိဘူးပေါ့နော်အခုကျတော့သူ့ကိုတပည့်တော်ကျေးဇူးတင်လာတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူဒီလိုလုပ်လိုက်လို့ဒါလည်းတပည့်တော်ဒီဆရာတော်ဘုရားနဲ့တွေ့တယ်ဒီလိုလုပ်လိုက်လို့ဒါလည်းဒီလိုမျိုးကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ရမယ်ဆိုတာတပည့်တော်နားလည်လာတယ်တရားဆိုတာလုပ်ရင်ကြရင်နေရင်ထိုင်ရင်လည်းတရားလည်းအားထုတ်ရမယ်ကောင်းမှုကုသိုလ်အလုပ်တွေလည်းလုပ်ရမယ်ပရဟိတတွေလည်းလုပ်ရမယ်ဆိုတာတပည့်တော်အခုမှနားလည်လာတာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားဟိုအရင်ချိန်တုန်းကတော့တပည့်တော်ကတော့တရားပဲထိုင်မယ်နိဗ္ဗာန်ကိုရအောင်ယူမယ်ပေါ့နော်သူတို့တွေပြောတဲ့သောတာပန်တို့တခါကံတို့အနာကံတို့ပေါ့ဘုရားစာတွေဆိုလည်းတပည့်တော်လောက်လေ့လာတာမရှိဘူးဆရာတော်ဘုရားဒါပဲဖြစ်နေဘယ်နေရာမှာဘလို့ပဲမေးလိုက်မဖြေနိုင်တဲ့အရာဆိုတာတပည့်တော်မရှိဘူးအဲ့လောက်ကြီးကိုတပည့်တော်တရားအားထုတ်ခဲ့ရပါဆရာတော်ဘုရားဒါပေမဲ့မိတ်တယ်ကအဲ့လိုမျိုးအားထုတ်တယ်ရတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာဆရာတော်ဘုရားနဲ့တွေ့မှတပည့်တော်နားလည်လာပါဆရာတော်ဘုရားအရင်တော့ဘုရားရှိမှ7နာရီလောက်ထိုင်နေ9နာရီလောက်ထိုင်နေတရားနာနေတရားထိုင်နေဘယ်သူ့ကိုမှလည်းမကူညီဘူးဘာအလုံးမှလည်းမလုပ်ဘူးဆရာတော်ဘုရားဝိနည်းနဲ့လည်းနေရကားဆိုလည်းမမောင်းဘူးဘောနော်ပတ်စံနေပါလေဆိုလည်းတိတ်မကန်ဘူးဖုံးနေပါလေဆိုလည်းတိတ်မတုံးဖြစ်ဘူးဘောနော်အခုကျတော့တပည့်တော်ကဒါတွေကိုအတုံးချရုံတက်အတုံးချပြီးတော့မှဒီလိုမျိုးမိစိမပရိပဒါပေါ်လေနော်နေထိုင်တော့ရမယ်ဆိုတာဆရာတော်ဘုရားနဲ့တွေ့မှတပည့်တော်နားလည်လာပါဆရာတော်ဘုရားအလောက်ပါပဲဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတွေတပည့်တော်ပုံမှာအများကြီးရှိပါတယ်ဆရာတော်ဘုရားဒီလိုမျိုးပေါ့အားကြောင့်မလို့လေအခုချိန်မှာတပည့်တော်ပျော်တယ်ကျေနေတယ်ပေါ့နော်အရင်တော့ကအသက်ရှင်နေရတာတပည့်တော်အတွက်အတိတ်ပဲမရှိဘူးလို့တပည့်တော်ခံစားခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်တရားအလုပ်တွေကလုပ်နေပြီမဲ့တပည့်တော်အရင်သိကျင်နေကြတော့ဗျာမြင်သိပါစေလို့လည်းအမြဲတမ်းဆုတောင်းနေပေါ့နော်အခုကျတော့တပည့်တော်အဲ့လိုမဆုတောင်းတော့ဘူးအသက်ရှင်နေတဲ့အချိန်မှာကောင်းမှုကုသိုလ်တွေပြုလုပ်သွားမယ်ဒီလိုမျိုးအေးချင်းနဲ့လှုပ်တဲ့လှုပ်ထိုက်တာကိုလှုပ်ပြီးတော့မှပေါ့လေနော်နေတဲ့နေထိုက်တယ်လို့နေထိုင်သွားမယ်ဆိုပြီးတော့မှဒါကလည်းအခုချိန်ကမှအမှန်ကိုနားလည်လာတာပါဆရာတော်ဘုရားအရင်ကတော့ယောဂရမခံစားနိုင်ဘူးဆိုရင်တပည့်တော်ကိုတက်တည်ဖို့လည်းစဉ်းစားခဲ့ဘူးလေပေါ့နော်တရားကအားထုတ်ပြီးတော့မှကိုတက်တည်ဖို့စဉ်းစားတာဆိုတာတပည့်တော်အတွက်နည်းလမ်းမမှန်ဘူးဆိုတာတပည့်တော်သဘောပေါက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့တပည့်တော်မခံစားနိုင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြီးတော့တောက်ခါတွေလည်းအရင်ရောက်ခဲ့တယ်ဦးစီးရှိပြီးဆိုစီကထွက်လာတော့မှဆိုဆရာတော်ဘုရားရဲ့တပည့်တော်အခြားရိတ်တာလည်းမတော်ရဘူးလေမတော်ရဲတော့ခါကျတော့တပည့်တော်ဘယ်သွားလို့သွားလာရမလဲမသိဘူးတပည့်တော်ဘောနော်တင်ငန်းကြီးနဲ့တိလာရှင်ဝတ်စုံကြီးနဲ့မျက်ရည်တွေနဲ့မျက်ခွက်ပေါ့ငါအခြားရိတ်တာကိုသွားလို့ရှိရင်ဘယ်သူကငါ့ကိုလက်ခံမလဲပေါ့လေနော်ဒီတိလာရှင်ထွက်ရမလားပေါ့အခြားရိတ်တာမှလည်းငါဘယ်လိုသွားပြီးနေထိုင်ရမလဲဆိုတဲ့စိတ်ပေါ့လေနော်ဒီလိုမျိုးတွေဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ချိန်မှာတပည့်တော်သမီးစီကိုတပည့်တော်ထွက်သွားခဲ့တယ်ဆရာတော်ဘုရားအဲ့ဒီချိန်မှာတပည့်တော်သမီးရလည်းတပည့်တော်အပေါ်ကိုကောင်းမမဆက်ဆံဘူးပေါ့နော်မဆက်ဆံတော့ခါတော့တပည့်တော်အရန်စိတ်ညစ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့တပည့်တော်ကိုရဲ့ကျေးဇူးရှင်ကဒီတပည့်တော်ရဲ့အမလင်မယားပေါ့ဒီခုပါလာရဲ့အမလင်မယားကတပည့်တော်ဖြစ်ချင်တာတွေကိုသူတို့ကအကုန်လုံးကိုကူညီပေးတယ်ဆောင်းချောက်ပေးတယ်စောင့်မပေးတယ်အဲ့ဒီချိန်တုန်းကတော့တပည့်တော်အတွေ့အထဲမှာသူတို့ဆိုတာလည်းမရှိဘူးတောကတွေရောက်နေတာဆရာတော်ဘုရားဘ누구ကိုကူညီရဘ누구ကိုအကူညီတောင်းရကောင်းမှလည်းမသိဘယ်ရိတ်တာတောင်းရကောင်းမှလည်းမသိငလျင်တွေရတယ်လုံနေတော့ခါကြတော့လေအဲ့တော့တပည့်တော်ငိုကြွေးနေရပေါ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ရှင်နေလည်းပူနေရပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်မှာဒီကိုအောင်ခိုင်မထွေးသူတို့ဒီမယားသူတို့မြောက်ကတပည့်တော်ကိုအဆဆရကူညီတယ်တပည့်တော်ခဏလူထွက်လိုက်သေးတယ်ဆရာတော်ဘုရားလူထွက်တော့တပည့်တော်မနေနိုင်ဘူးဆရာတော်ဘုရားမနေနိုင်တော့ခါကျတော့တပည့်တော်ဒီလောက်ရှင်ပြန်ဖို့သူတို့ကပဲပြန်ပြီးတော့လှုပ်ပြီးတယ်ပေါ့နော်အဆဆရကူညီတယ်အခုတပည့်တော်စီးနေတဲ့ကားသူတို့လူတန်းတယ်တပည့်တော်လူအပ်တာသူတို့အကုန်လုံး
ဥပမာပေါ့ပတ်စံလိုအပ်တာကဆာငိုရေးကြီးလိုအပ်တာကဆာသူတို့တွေတပည့်တော်ကိုအဆဆအရာကူညီတယ်တပည့်တော်ရဲ့ကျေးဇူးရှင်တွေဆိုတဲ့မမအောင်ပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီတပည့်တော်အခုချိန်မှာပေါ့တပည့်တော်ရဲ့ကျေးဇူးရှင်တွေကဆရာတော်ဘုရားအဖအဝင်သူတို့နေမရပါပါတယ်ပေါ့ဆရာတော်ဘုရားလည်းအဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြီးတော့ဆက်တဲ့ဆရာတော်ဘုရားကိုတပည့်တော်ရှောက်တရားလေဆရာတော်ဘုရားဟောပါလေဒီနေ့စီးရုံတက်ဖို့ပေါ့လေတပည့်တော်တို့ခဏနေတော့စောစောတုန်းကတပည့်တော်တို့တွားလိုက်တယ်ပေါ့နော်သူပြန်ခွဲစိတ်ရမှာ9ရက်လောက်တော့ကြာမယ်တဲ့သူကတောင်ချင်းမှာတော့ခွဲမလို့တဲ့တပည့်တော်အနေနဲ့ကတော့တောင်ချင်းမှာတွားပြီးမခွဲစိတ်ချင်ဘူးပေါ့လေနော်ဒီမှာပဲခွဲစိတ်ချင်တာပေါ့နော်ဒီပြီးတော့ရဲ့ကျေးဇူးရှင်တွေဆိုတော့ခါကြတော့ဒီမှာပဲပြန်ခွဲစိတ်မယ်ဒီမှာပဲဆရာတော်ဘုရားရဲ့မေတ္တာကြီးအောက်မှာပဲပြန်ပြီးတော့မှပေါ့လေနော်ဆရာတော်ဘုရားမေတ္တာပို့ပေးတာနဲ့ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးစီစဉ်နေဆရာတော်ဘုရားရဲ့အဲ့တော့ပြီးတော့ကားကိစ္စပေါ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဥတုံနဲ့သူတို့ထိခိုက်တွေ့ပြီးရှင်နေလို့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ပြီးတော့အခုချိန်မှာတပည့်တော်ကအသက်ရှင်နေပြီပေါ့နော်အသက်ရှင်နေချိန်ကာလအတော်တွင်မှာပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကောင်းမှုကုသိုလ်အလုပ်တွေဆရာတော်ဘုရားခိုင်းတာအကုန်လုံးခိုင်းမခိုင်းပေါ့လေနော်လုံးတင်လုံးခိုင်းတာမှလည်းတပည့်တော်ပါဝင်ပြီးတော့မှကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်ပြီးတော့လုပ်ပါမယ်လို့တပည့်တော်ဆရာတော်ဘုရားကိုပြောပါဒါပေမဲ့လည်းဒီလိုလုပ်ချင်အားဖြင့်လည်းတပည့်တော်ဆရာတော်ဘုရားစီကဘာမှလုပ်ချင်လို့မဟုတ်ပါဘူးနော်ဆရာတော်ဘုရားဘာမှလည်းမလုပ်ချင်လို့ဘယ်ရိတ်တာမှလည်းမပိုင်ဆင်နေလို့ဘာမှလည်းမဖြစ်ချင်ပါဘူးတပည့်တော်အထူးကဆရာတော်ဘုရားကိုကျေးဇူးဆက်တာပါဆရာတော်ဘုရားလောက်ပါတယ်ဆရာတော်ဘုရားတပည့်တော်မှာဆရာတော်ဘုရားပေါ်မှာအရင်တော့ကာယကံဝစီကံမနောကံနဲ့ပြင်မာမိတာရှိရင်ခွင့်လုပ်ပေးပါဆရာတော်ဘုရားအဖြစ်မျိုးပေါ့နော်ဆရာမကြီးကတော့စိတ်တော်မကောင်းဘူးဒါပေမဲ့တပည့်တော်ကအေးချမ်းနေပျော်ရွှင်နေစိတ်ချမ်းသာရဲ့ပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့မေတ္တာလေးအောက်မှာတပည့်တော်လုံခြုံရွေးထွေးတယ်လို့ခံစားရတယ်ပါဆရာတော်ဘုရားစာစာအရာရာပေါ့ဒီလိုပေါ့နော်အများထင်လို့ပေါ့နော်ဒိတာလို့ကျင်လို့လည်းမဟုတ်ပါဘူးဘာမှလည်းမလို့ချင်ပါဘူးဒီတိုင်းမှာပဲဆရာတော်ဘုရားဘာလို့မှကိုမလို့ချင်လို့ဘာကိုမှလည်းမလွတ်လို့ပါဘူးဆရာတော်ဘုရားနားမှာဒီလိုမျိုးလေးပဲနေထိုင်ခွင့်ရတာကိုပဲဒီလိုပဲတပည့်တော်ကြည်နေနေတာပါဆရာတော်ဘုရားအမှန်တိုင်းပြောတာပါတော့ဗျာပြီးတော့အေးဆေးနေပြီးတော့နောက်ချက်ကြီးကတော့ပေါ်နေဗျာသူတို့လည်းဘာမှလည်းဟိုစောင်းလည်းမရှိဟိုရန်လည်းမစအရင်လိုလည်းနေရမဟုတ်ဘူးပြီးတော့စိတ်ညစ်နေဗျာတောင်းဆရာတော်ဘူးလားရှောက်ပြီးတော့စိတ်မထိန်နိုင်ရင်ပြီးတော့လုံးမိပါဗျာဆရာတော်မျက်နှာထောက်ရှိနေတယ်ဗျာပြီးတော့နေရဘူးမှလည်းစကားပြောအဲ့ကိုနေရလည်းတခါခေါ်တော့ဟုတ်ပါသေးလို့ဟိုကတော့အိပ်ရမလားဆိုပြီးတော့ပါသွားပြီတခါအခုလည်းလိုက်မျိုးတက်နေတာရှာနေတယ်ရှင်ပြောဒီတော့ဘာမှမလုပ်ဒီတော့ဘာလို့လာပြောတာလဲဒီတော့တရားလေးထိုင်မယ်လို့တော့အဲ့လိုဝါရောက်နေပြီဒါမှတော့ကားပြောတာသူကတီစိုးနဲ့ကြည်ရပါသေးတယ်ပြီးတော့ဒါလည်းတုံလာတယ်ဆရာတော်မျက်နှာလည်းဟုတ်တယ်ဆရာတော်ဒီလိုဥပ္ပစေဆရာတော်ပါဗျာဒီကကြဆက်လက်ဆက်တယ်မြေလေးကြတယ်ပြီးတော့ဒီပေါ်မှာတိုက်ပါဟုတ်ညမယ်တူပြောပေါ်မှာအေးဆရာပေါ်မှာဘာဖြစ်လဲပေါ်မှာဘာဖြစ်အပေါ်မှာပြောတာမပေါ်မှာပြောတာဒီမှာအေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါဘုရားဒီလိုလာရှောက်တာပေါ်မှာဒီလိုကြည့်စီရဟုတ်ဒီပေါ်မှာဘာဖြစ်လို့မလိုက်တာလဲခုကဆရာတော်ပြောတာ
အဲ့လိုရပြီးတော့ပြီးတော့ဒီမှာအဲ့ကောင်အဲ့ကောင်အဲ့လိုပြောပြီးတော့ဟိုမှာပဲကျင်းလာပြီးကျင်းလာပြီး ဟောရပါဘူးဗျာ ဒီမှာပြာ အမှန်လို့ပဲပဲအခုဒီညအိမ်မှာ ပြီးတော့ သူရှိမှဒီညအိမ်မှာလည်းပြန်အိမ်မှာဒီ ဒီ ည နားအိမ်လေကိုတယ်ပြီးတော့ပြီးတယ်ဒီနားလုံးမှုတော့ကိုယ်လည်းစိတ်ညံမလိုက်ပါဘူး အဲ့ဒါလည်းအဲ့ဒါလည်းတေချာမှပစ္စည်းဝိုင်းဖြစ်ပြန်ဘာမှမလိုပါဘူးဘာခက်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဘူးနေရာရှိတယ်ဒီကကန်ရဖြစ်တော့သူကလည်းဆရာတိလောက်တော့သူကလည်းအဲ့လိုဒီညအဲ့လိုတွေလောက်တာအဲ့ဒါတော့ဘောပြန်ခံအားနေမှပြန်ခံအားကြီးတော့လောက်အားနေမှပြန်ခံကြီးနိုင်နေနေဆိုတော့ဘုရားလည်းရပါ Now she is here in the Bawa Center. Now she is grateful to Uzin Shebiso. Because of him, she could left Shichang Center. And in the beginning, she don't know where to go. She also stayed in Jagasan, the Power Center, together with Sally Kayawaya. She also distraught for a few days, but because of her sister, Koppel, she became a nun again. They encourage her and they support her to be a nun. And in the past, she was not much using a phone. She emphasized only on practicing meditation with attachment, not much volunteering. But she was not much satisfied as a meditator also. She want to suicide herself also. She want to die. But she don't know why. This is the problem. This is the problem caused by rejecting to take care of the mind. Because of paying attention on material or physical and verbal action, there is problem in mental action. But now when she arrived here, she was using her bank account, social media, and she is using her ability of a lay person to work for 2 or 3 mind power center. Now she is satisfied to do like this. No more negative mind as before. That's why she is grateful to Uzin Shibiso again. If she is in harmony with him, she will not be here. In her view, Uzin Yivadananda attached on me seriously. That's why she could not detach. That's why she went to Power Center to be disciplined. Because of attachment on discipline, most of the time he
he will see only from the side of discipline. Although there is not much discipline, although there is weakness concerned with discipline in the power center, the good point is freedom. There is freedom to do all kinds of good deeds only in the power center. Even for me, I'm not free to do good deeds in other monastery or meditation center. Only in the power center, I am free to do all kinds of good deeds. He also strong attachment on Dawn San Suu Kyi, and that's why when I work for the peace of the country, he misunderstood me. For me, I'm solving this problem. Whenever I visit to Shichang, the Power Center, I'm explaining to the residents of Shichang Center about new project of the Power Center and also about peace mission of me. When he needs my care in her due, but I am busy most of the time with my teaching and helping people. But in my sight, I can detach. That's why no problem in my sight. But he could not detach. That's why there's a problem in his mind. But I am patient enough to solve the problem. By relying on merits. Now we can understand more and more closely than before. He loved teaching to Vietnamese also. So he went to come here also. But he attached on Vinaya, so he don't want to travel during Wasa. His for selling Nanda Sari, his sister husband needs operation, so they went to do operation in Taungji, but she want him to make operation here in Nepido. He can listen. He can practice meditation and listen my teaching also.
သူတို့လက်နေရနေကပေါ့ဆရာတော်ဘုရားလေတပည့်တော်ဒီမှာရှိနေရဆိုတော့တပည့်တော်သူတို့လာတွေ့ကြတာပေါ့လာတွေ့ကြတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီချိန်မှာတပည့်တော်သူတို့ကမြင်နေရင်တပါးရုံကိုကြည့်ပြီးတော့ခါတော့အော်ဒီတာမှာအများကြီးလိုအပ်တယ်တဲ့ဘာမှလည်းမရှိသေးဘူးတဲ့ဆရာလေးတဲ့ဟိုပါဘောနော်သူတို့လည်းတတ်နိုင်ရင်လောက်လူကျင်နေတဲ့အဲ့လိုမျိုးပြောရဆရာတော်ဘုရားသူတို့ကလည်းအဲ့ချိန်မှာသူကလည်းဟိုမနိုင်ငံရေးအချိန်ကြီးနဲ့သူတို့အလုပ်လုပ်တဲ့စီမှာပဲဟုတ်ပါဘူးဘုံမှန်ထားတာပေါ့ဘုံမှန်ပြီးခွဲစိတ်ထားပြီးတော့မှစေယုံကနေပြန်လာတာဆရာတော်ဗျာအဲ့ဒီချိန်မှာကတပည့်တော်တွေကအဲ့ချိန်မှာသူကမြောက်ဝတီမှာမြောက်ဝတီရဲ့ဟိုဘက်မှာတဲ့သူတို့ရဲ့ဟိုဆောက်လက်စတန်းကြီးရှိတယ်ပေါ့လေနော်ဒီရိတ်တာအတွက်လူချင်းနေပေါ့ဆရာတော်ဘုရားကိုဆရာတော်ဘုရားကိုလူချင်းနေပေါ့လေနော်ဆရာလေးလက်ဒီမှာရှိနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်တဲ့သူတို့ကလည်းတပည့်တော်ကိုအရင်မဲ supporting ပေးကြတဲ့တခါတခါမှလေဆိုတော့လေနော်အဲ့ချိန်မှာဥတုံကလည်းတပည့်တော်ဘေးနားမှာရှိနေတယ်ဆိုတော့မိတ်ဆက်ပေးလိုက်တာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားအမှန်တမ်းပြောတာပါတပည့်တော်လည်းအဲ့ဟာလို့ဆရာတော်ဘုရားမရှိလေလို့သူကတဘာဝရိတာကပါလို့ဆိုတော့သူတို့အဲ့ဒါဥတုံကိုလည်းသူကဆရာတော်ဘုရားတပည့်ထင်ပြီးတော့မှဆရာတော်ဘုရားရဲ့ရိတာကတဘာဝရိတာကထင်ပြီးတော့သူတို့ကအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဟိုဖြစ်သွားတာပေါ့အခုဖြစ်တဲ့ကိစ္စမှာလည်းနှစ်ဦးနှစ်ဖက်ပေါ့တပည့်တော်ကလည်းမသိဆရာတော်ဘုရားကိုလည်းတပည့်တော်ကလည်းမတိုင်နေမိသူတို့ကလည်းတပည့်တော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီရောက်လာဆိုတော့အဲ့ဒီချိန်မှာတပည့်တော်တို့ကလည်းကိုဒီဟာပိုင်းရဲ့ကိုစိုးသူရဲ့ဥတုံရဲ့တပည့်တော်တို့ရဲ့အလုတ်ကလည်းအတူတူလုပ်နေတဲ့အချိန်ဆိုတော့ကတော့ယုံကြည်ရတယ်စိတ်ချရတယ်ဆိုပြီးတော့ဟောနော်တပည့်တော်ဟိုဖြစ်လိုက်တာပါပြီးတော့ကားကလည်းသူတို့ကမဟုတ်ပါဘူးဆရာတော်ဘုရားသူတထေးရဲ့ကားပါသူအလုတ်အပ်တဲ့တထေးရဲ့ကားပေါ့လေနော်သူတို့ရဲ့အလုတ်ရှင်တထေးရဲ့ကားဖြစ်နေတယ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ပြီးတော့ခါကြတော့သူတို့ကလည်းဟိုအဲ့ဒီလိုကလည်းတိမ်ချောင်းကိုလည်းကြည့်ပြီးတော့မှတိမ်အတွက်လည်းလူကျင်နေတဲ့လိုအပ်တဲ့နေရာလေးတွေမှာလည်းသူတို့လူကျင်နေပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားကိုလည်းဖူးကျင်နေတဲ့သူကလည်းပြောတော့ခါကြတော့တပည့်တော်ဆရာတော်ဘုရားရှိတဲ့အချိန်တိုင်းတော့လာခဲ့ပါဆိုပြီးခဲ့တဲ့အခါကသူတို့ကမြဝတီရောက်နေတဲ့အတွက်သူတို့မလာနိုင်ဘူးအခုတော့သူတို့ကကြော်ပင်မှာနေကြရဆရာတော်ဘုရားအဲ့တော့သူတို့ကသူကလည်းကားမမောင်းနိုင်ဘူးခွက်စိတ်ထားဆိုတော့ဘာကြတော့လည်းမင်းကလေးဆိုတော့တပည့်တော်နဲ့ကိုတီဟာကိုင်းနဲ့အခုတော့ကြုံလာပါလေတော့ကြုံလာပြီးတော့ခါကြတော့တပည့်တော်တို့သူဟိုနော်ဆရာတော်ဘုရားလည်းဖူးဖို့ရင်ဆရာတော်ဘုရားနဲ့လည်းသူတို့ဟိုနော်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့မေတ္တာပေါ့နော်သူတို့ဟိုဖြစ်ချင်တာပေါ့နော်ပြီးတော့သူတို့ပြောဝယ်ရနေလဲဆရာတော်ဘုရားဟိုလည်းသူတို့အိမ်ကအခုမှမပြီးသေးတော့လေဆရာတော်ဘုရားကိုလည်းသူတို့ပြင်ချင်တာပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီနေ့သူတို့အကူပေါ့နော်ဖုန်းကြီးနဲ့ပတ်တွေ့တော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တပည့်ဖြစ်နေတယ်ဆရာတော်ဘုရားတွေ့တော့ခါတော့သူကလည်းဆရာတော်ဘုရားကိုတော်ကြည်လေးစားတာပေါ့နော်သူလည်းမသူကအဲ့ဒါကကြော်ပွဲရဲ့ရက်ကြီးဆရာတော်ဘုရားအဲ့တော့ခါတော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကြော်ပွဲမှာတကယ်လို့ဆရာတော်ဘုရားလိုအပ်တာရှိရင်ပေါ့လေနော်သူတက်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့မှဆရာတော်ဘုရားကိုသူကြီးကြီးဆက်ပြီးတော့မှလောက်ဆရာသူအကုန်လုပ်ပေးမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းဆရာတော်ဘုရားကသူအရင်ကြီးညိုလေးစားရတဲ့သူဖြစ်တဲ့အကြောင်းရင်းပေါ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားတွေကမှန်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းပေါ့ဒီနေ့ပေါ့လေနော်တပည့်တော်တို့ဒီဟာပိုင်ကိုသူအကုန်လုံးပြောရပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားနဲ့ပဲသူဒီလိုမျိုးနေထိုင်လာတာပေါ့နော်သူကျင့်လာတဲ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တရားတွေနဲ့ပဲသူကျင့်လာရဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းတော်တော်များများအကျိုးကျေးဇူးတွေအများကြီးရပါပြီဆရာတော်ဘုရားဒီနေ့တပည့်တော်သွားတော့လေဒါပဲဖြစ်ပေါ်လေနော်အဲ့လိုမျိုးတပည့်တော်တို့သွားတဲ့ချိန်မှာဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကောင်းကြောင်းကြီးဆရာတော်ဘုရားရဲ့အကြောင်းလေးတပည့်တော်တို့ကြည်ညိုလေးစားရတဲ့ဆရာတော်ဘုရားအကြောင်းကြီးဒီလိုမျိုးပြန်ကြားရတော့တပည့်တော်တို့လည်းစိတ်နဲ့ဝမ်းသာပီတိဖြစ်ရတာပေါ့ဆရာတော်ဘုရားအဲ့လိုမျိုးပေါ့သူလည်းလာဆရာတော်ဘုရားရှိနေတဲ့အချိန်လေးကိုဟိုလာပါအောင်လို့တကယ်တော့ပေါ့လေနော်ဒါကတော့တပည့်တော်ရဲ့ညီမအမဆိုပြီးတော့သူတို့ကလည်းဆရာတော်ဘုရားနဲ့စကားတော့ပြောချင်တယ်မပြောရကြဘူးလားမသိဘူးပြောပြရှိရပြောဆိုတယ်သူကမပြောရဘူးသူကတော့ကိုအောင်ခိုင်ပေါ့နော်သူကတော့မထွေးလူပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းဆရာတော်ဘုရားနဲ့ပြောဆိုတော့သူတို့ကလည်းမပြောရရနေသူပါရဲ့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့အဲ့တော့တပည့်တော်လည်းသူတို့လည်းဆရာတော်ဘုရားနဲ့မိသားစုလိုရှိစေချင်တာပေါ့နော်တပည့်တော်လူဖြစ်မှာပေါ့တပည့်တော်တော်မှဆရာတော်ဘုရားကိုစကားအခုမှလာပြောရတာလေအရင်တော့တပည့်တော်မှဆရာတော်ဘုရားစကားမှမပြောရတာ
အခုမှလာတပြီးတော့လည်းမိသားစုလိုမရင်းနှီးနှီးဆောက်တည်နေတာလေသူတို့လည်းအခုအဲ့လိုဖြစ်နေကြရဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါမို့သူတို့ကဆရာတော်ဘုရားကြီးကိုတော့တကယ်ကိုကြည့်ကြကြပါရဲ့ဟုတ်ပါပေါ့အဲ့ဒီမှာသူတို့တန်နေတယ်လို့ရလို့ရှိရင်လည်းဆရာတော်ဘုရားစောစောကပြောတယ်ပဲဆရာတော်ဘုရားအနေနဲ့တယ်လို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့တယ်လာဖို့နော်တယ်လို့မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာဆရာတော်ဘုရားစစ်စစ်လို့ပဲပေါ့အဲ့ဒီတန်နေပါတယ်လည်းပေါ့လေနော်အခုတော့နိုင်ငံရေးအခြေအနေကမကောင်းတော့တယ်လို့မရသေးဘူးလမ်းကြောင်းတွေပိတ်ထားတယ်လို့ပြောတယ်ဆရာတော်ဘုရားတို့တန်နေရအကုန်လုံးပေါ့နော်အခုတော့သူတို့တွေကအလုပ်တော့လုံနေအခုတရားကအဲ့နေရာမဟုတ်တော့အခြားနေရာမှာသူတို့ဆောက်လုပ်ရည်လုပ်တယ်ဆရာတော်ဘုရားအနေနဲ့ဆောက်လုပ်ရည်ဘာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဟောဖြစ်တယ်ဆိုရင်လည်းပြောပြရပါတယ်ဆရာတော်ဘုရားစောစောကလည်းသူကမြေကြီးနဲ့အုပ်လုံးဖို့ဆိုတာပါဆိုတာပြောနေတယ်ပြီးတော့လည်းစိတ်မသိတော့ဘူးအဲ့ဒါသူ့ကမြေကြီးတော့အကုန်လုံးပဲပြောနေတယ်မသိဘူးအဲ့ဒါလေးကိုတိခပိုင်နဲ့ပြောနေကိုတိခပိုင်လျှောက်ပါလိမ့်မယ်你也有送那个哥哥的，谁也有。ဒီနေ့ကတော့ဆက်ပါကလေးနားဆိုင်ပေါ်လို့ပေါ့နော်3 နာရီကတော့ကားမောင်းတာပြီးတော့ပြင်တော့တော့ကိုယ်ခိုင်းရတော့ဒါမှမဟုတ်ဖြစ်ပါတယ်လေးလာကြည့်တော့ပေါ့လေဆယ်တော်တို့ကြည့်ရတယ်တိုက်ကြည့်တယ်ဒီမှာလည်းတော်တော်စမ်းသပ်ချက်အခုပဲဒီလိုဒီကိစ္စပြောရင်းနဲ့ဒီနေပြီးတော့မှာလည်းဒီအဲ့ကြာအဲ့ဘယ်တော့လဲရတယ်တော့တော့ပဲဒီတော့မှာဒီအနာကြီးကိစ္စဒီကတော့ဒီจิตအတွက်ပြည့်စုံတယ်ဒီတော့ EPC ရဲ့စာလေကိုယ့်ကိုယ်ပိုင်ကိုလာလေဒီနေရာလေးကိုကိစ္စတွေပြောပြတယ်ဒီတော့အတော်များများတိုင်နေတယ်ဒီလိပ်တာမှာရှိတဲ့အဲဒီအဆူတွေဘာတွေပေါ်တယ်ဘာတွေတော့မရှိဘူးပေါ့အဲ့အကြောင်းတွေလည်းတော်တော်များများပြောပြပါတယ်အဲ့တော့သူ့ဘက်ကလည်းဒီနေသက်တွေဒီတန်ပြန်တို့မိုင်းလာတို့ဝါတို့စားရနေတယ်မှာလုပ်ခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံတွေကိုအကျိုးပြရဲ့ဒီပညာတွေပြောပြတယ်ဒီ test system ဒီလက်တွေလုပ်တဲ့သဘောတရားတွေဆရာတော်အခါပြည့်နေတယ်ဒီလိုမှသူလုပ်တဲ့ဟိုတန်ဖိုးနဲ့အိမ်ညာကိစ္စဆရာတော်အရန်အရေးကြီးလို့ဒီမှာတစ်ခါပြောခဲ့ပြီးတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြီးကပြီးတော့စိတ်ထဲမှာရှိတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ကကူးလို့ပဲရဘယ်လိုဆောက်ရမလဲဆိုတော့ဒီနေ့ကျတော့ကိုယ်ခိုင်နဲ့ပြောရင်းနဲ့တော့အဲ့စိတ်ကူကလည်းနည်းပေါ်လာတာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးကဆရာတော်ရှောက်တယ်ဒီကတော့ဟိုပါပေါ့အိမ်မျိုးပြီးတော့ဟိုဘီလက်မီနဲ့အုပ်စီပြီးတော့ဘီလက်မီကတ်ပြီးတော့ဆောက်တဲ့ system သုံးတာပေါ့အခုဒီပညာကတော့အစက်ထက်ခုံသွားတယ်ဒီလိုသူကဘိုးခွန်းနဲ့ဒီအိမ်ပုံစံအပြားတွေရောဒီလိုထိုင်းမှာဆိုရင်ရှိတယ်ဟိုကွန်ကရစ်ပြားတွေကွန်ကရစ်တိုင်းယူတဲ့တစ်ခါလေးကတ်ပြီးတော့တစ်ခါတော့ဆောက်လို့ရတဲ့စနစ်တွေနဲ့ပေါင်းခရလေးလာပြီးတဲ့တစ်ခါပြောပုံရတယ်သူကတော်တော်များဘောပေါက်နားလေတာပြီးတော့ဒီလိုခုမိုဂျူလာဟောက်တွေမိုဂျူလာဟောက်တွေဆိုတဲ့ဟိုဘက်မှာလည်းသက်တွေမှာအဲ့ဒါကြီးတုံးနေကြတော့ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးအများကြီးအကြံပေးလို့ရတာပေါ့အဲ့ဒီပိုင်းတွေလေဟိုအခုတော့မှစဉ်းစားနေကြတာကောက်ရိုးရှိတာလည်းရှိရဲအဲ့လိုဒီကြီးနဲ့ကောက်ရိုးနဲ့ပေါင်းပြီးအိမ်ဆောက်နေတော့ခင်ဗျာဒါကြီးလည်းပြောပြပါတယ်ဗျာဟိုအဓိကတော့အဓိကဆောက်တင်နေတာတော့ဟိုဒီလိုသဘာဝနဲ့ဟိုရှာဖွေနေတဲ့ဒီကိစ္စတွေပေါ့အဲ့တော့ဟိုကရေပူမဲ့ကိစ္စတွေဒီမီးမလာတဲ့ကိစ္စတွေဈေးစကားတက်တာနဲ့ပေါ့အဲ့လိုဒီတိုင်းဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုစိတ်ကူးရဲ့လူကြောက်ပေါ်လာတယ်လို့ပြီးတော့ကျွန်တော်အချမ်းကြီးရှောက်တာနေဟုတ်အဲ့ဒါတွေကသားတွေတော့ပြောလို့မရဘူးအားလုံးပုံတင်ကားချက်တွေမှာဒီနေတဲ့ဒီထားမှာဒီလိုနေရတော့ဟိုဒီမှာ ecosystem ကိုစဉ်းစားနေရတယ်ဒီထားဒီကလည်းပြင်ရတယ်ဈေးကလည်းပြင်ရတယ်ဆရာတော်အိန္ဒိယမှာပြီးတော့ရည်နွေးဒီကူလုပ်ဖို့အတွက်စက်တက်ခိုင်းတယ်ပြောပြတာပေါ့အဲ့မှာတချို့ဟာတွေဟာတွေရဲ့အပိုင်းတွေမှာတော့အကျဉ်းအများကြီးကြပါတယ်
ဆရာတော်အနေနဲ့လည်းအဲ့လိုတိုင်ပင်လို့ရတာပေါ့ဗျာအားလုံးဆိုင်အဲ့ဒီပြီးတော့ဆက်လာစီပါလိမ့်မယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဥဒ္ဒုံမှာတော့ပြောတာနော် လက်ဖြတ်ကြမှာအောင်ပြန် အဲ့ဒါကြောင့်ဆရာတော် နေ့လည်းပါ ဥဒ္ဒုံ စားပြီးတဲ့ချိန် ဟိုလူမဟုတ်ရင်တော့ပါပေါ့ဗျာဟို private တွေ ရတယ် ဟို private တွေလည်းဒီအဲ့လိုပြောရတယ်ဟိုအတိုင်းတိုင်းရှိနေတဲ့စိတ်ချနေတာပေါ့ပြီးတော့ရှောက်ရရှိဟိုကပြီးတော့ဒီစားတော့ရှားရတော့ပြောပြီးတော့အကျွေးဖြစ်အကျွေးကအခုဆက်မှရအောင်ဟိုပါပြီဆရာလေးဓာတ်ထူကဆောက်ခိုင်းတာဆရာတို့စီတော့စာပို့ထားတယ် ကြည့်ရ အော်အဲ့ဒီစားပြီ သက်နဲ့နိုင်ကြကြည မှန်ပါဗျာ တည်တည် အဲ့ဒါလေးသူကဆရာတို့အကြောင်းပြတယ် ရောမတလာနေပတ်ကြည့်တယ်ည မှန်ပါမှန်ပါအဲ့ဒါလေးရတယ်အစဉ်ကြီးရဲ့သဘောပြီးတော့ ကြည့်ရပါ ရှိရပေါ့နော်ဆရာတော်ဟိုမှာလည်းကြိုက်ပြီးတော့အနေလေးကသူ့လည်းကားတောင်းဆောင်မောင်းနေပြီးသွားလို့အဲ့ဒါဆိုတော့ Dear Sarah, concerned with the Senchao Thabarwa Center, is when I travel to Senchao Thabarwa Center, I already tell Sarah that I only feel freedom in Tallinn Thabarwa Center. Like the other center, it's not have that freedoms, but it's really understandable. And now when I try to practice Sarah teaching, that we should not choosing anybody, we just need to accept, but it's not easy to allow and accept everybody because we attach to ourselves with our ego, with our body and mind. So it's not easy to accept other people that are not have the same attachment with us. So, for example, this time, it's just naturally, I met Anna and the U.S. country and Sile Dhammakala and Sile Vicheta. Together, we are from Thailand coming here. So for me, I try to practice Sarah teaching. So even I know that it's not normal, but I still accept as long as she wants to practice meditation. Like actually, the reason behind is still Dhamma, still practicing meditation. But I can accept it. But when I came here, it's create a lot of difficulties for other people, and they cannot accept. So Kristiada give me guidance, give me guidance, so I can have right understanding. Because for me, I can endure. I try to endure more and more, but it's not only concerned with me, but it's also concerned with other people as well. So, what is the right understanding? So, I could share to other people. Yes. Because if we can do like Theodore, we can accept everyone, then it is possible to open full-time meditation center like here. If we could not accept, then there's no way to do this center like this. It is not easy. Sometimes I also feel tired, and I need to clear my mind like that. Yes, and because of that, it naturally pushed me to practice more and more. Otherwise, I will be crazy.
နဲ့မဆိုရင်တော့လားဟာဒီနေ့ကလည်း ဥစားပေးမင်းတို့ ဒါလေးခေါ်ပေးကြပါနော်ခေါင်းခံမဖြစ်ဘူးလူငွေနာသိပါဆရာတော်ဘုရားလိုရတောင်းလို့တဲ့လူငွေနာသိผู้เสียเสียผู้แล้วก็ผู้ทรงเป็นน้องดูผู้เสียผู้ดูผู้เสียมาเลยที่จะมาจะเข้าใจเราเรื่องว่าสิ่งที่ก็คือที่เราสิ่งที่เราไม่ทราบ ကောင်းပါဒီမှာလို့ရပါ ကွန်တိန်နာထဲမှာကသူကဒီနိုင်ဘူးတဲ့အပြင်မှာပဲဆိုပြီးတော့အပြင်မှာပဲထည့်ထားပေးလိုက်တယ်ပြန်လိုက်တယ် အပြင်ပါပဲ ကွန်တိန်နာရုံတော့ပြန်ပေးလိုက်ပြီးတော့ ပြီးရ ချင်းအောင်လေးစားလေးထုတ်ထားပေးလိုက်တယ်ဒီဟာကတန်တခုရယ်ဒီဟာပါရယ်ဒီရယ်လူနှစ်ယောက်ရယ်အဲ့လိုတိုင်းဆောင်တဲ့လေးတစ်ခုရှိတယ်ရှိလားအဲ့လိုပြီးတော့ခဏရတော့ဆယ်လူစိတ်သားရယ်ဆယ်လူဘောရယ်ပြီးတော့ခဏမှလည်းပြီးလို့သူတို့လည်းအဲ့မှာဆေးနိုင်လို့နေမှာမအိမ်နိုင်တော့အဲ့ကောင်လေးဒီမှာပဲစိတ်နေတာ အဲ့ကောင်နေပြီးပေါက်ပြီးတယ်နေကိုယ်တို့ကြောက်တယ်နေနာဆိုတာအဲ့ကခုနကမှ ဆောင်းရဘောလေးပြီးတော့ဒါသူတို့ရှိမှာကာပီစီလေးတွေ့ကြအစားလိုက်တယ်အခုတော့ဟုတ်ပြီပေါ့နော်ပတ်စံတော့ဆရာတော်ဘုရားအဲ့ဟာကဟိုပါလေဟုတ်ပါပရာတို့တော့ ပလာတို့2000ဟုတ်ပြီးတော့ဒီနောက်လေဆရာတော်ဘုရား တန်လဲ သူက350လောက်တပြီးတော့ရောင်းပြီးနေဆိုတော့ခါကျတော့တပြီးတော့ပတ်စံမရှိသေးဘူးလို့အကျိုးတော့မဆက်ရဘူးလို့ဒါပေမဲ့အကျိုးမဆက်သေးတယ်လို့ဒီလောက်တော့မရှိတော့အဲ့ဒီတကယ်လို့ဆရာတော်ဘုရားအစီအစဉ်လို့ဆိုရင်အဲ့ဒါကိုဒီလိုရှိတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုဒီလိုဆိုတာလေဆရာတော်ဘုရားတော့ဘုရားနော်ဒီလိုအဲ့လိုဒီလိုလုပ်ချင်တယ်နော်အဲ့လိုနောက်ကုန်မှာတော့တကယ်လို့မဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ဒီလိုမျိုး350လို့ဆိုတော့တကယ်တော့300လောက်ပြီး50လောက်အကျဉ်းချလိုက်တယ်လို့ဆိုတော့ကြာအဲ့ဒါလေးညစ်နေဆိုတော့ကြာကောင်းနေပြီဒါတကယ်တော့အဲ့ဒါလေးလုပ်ချင်တယ်အဆင်ပြေလားမပြောဘူး ဆောက်ပြစီလို့ဖြစ်တယ်စီစားလိုက်တော့သူကဟောလာသူ့ရဲ့လက်ခံကိုတယ်လာတယ်အဲ့လာတဲ့ခါကျတော့သူကလည်းဖုန်းကြောင်းနဲ့မဖြစ်ဘူးမှာနောက်ပိုင်းအလုပ်တွေအားရင်တော့ဒီကလေးတွေဝိုင်းကြည့်ပြီး သူတို့လည်းလာဖို့မှာဖြစ်တယ်သူတို့လည်းတော့ကလည်းအလုပ်ကပြက်ပြီးလို့ရတယ်စီသူ့ကိုပြောမှာပြန်ဖို့ရအခုကသူကအာနာနေတာဆိုတော့ပြန် စိတ်လို့ပတ်စစ်အားရှိလိမ့်ပါ သူကတော့ဆရာပြရဲ့တပီတော့လုံးနေသားတယ်မှာပေါ့နော်ဒီမှာပေါ်တဲ့ပြည်သက်တဲ့ရှင်မျိုးပေါ်တဲ့ပြည်သက်တဲ့ဘုံငင်းနေလုံးနေသူကအကုန်လုံးတစ်ဆွေလုံးမျိုးပေါ်မှာသူကအကုန်လုံးဟိုပါဒီရဲ့ရှာတဲ့ညအကုန်အားလုံးကဒီရဲ့တန်းနဲ့ဒီပါကိုရှာတဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဆွေလုံးတစ်မျိုးလုံးကိုလည်းမဆောက်ပတ်နေတာပေါ့ဒီကတော့ဒီလိုမျိုးနေတာသူကသူ့ကတော့သူလည်းဒီလိုလေးစားရတဲ့မားတယောက်ပါပဲဒီလိုလေးကြီးရှိတယ်ပြီးတော့ပြီးတော့လည်းမိဘနဲ့ဆိုတော့အခုမရှိနေတယ်ပြီးတော့မိဘနဲ့အတူရှိခဲ့ရဘူးဆိုတော့ပြီးတော့ ဖေမေတော့ရှိရပေါ့နော်အဖေကလည်းနောက်အိမ်အောင်နဲ့အမေကလည်းနောက်အိမ်အောင်နဲ့ဆိုတော့တပည့်တော်ကဘဝကအရင်ကျန်းသိခဲ့တယ်ဆိုတော့ဗျာလေအရင်ကျန်းသိခဲ့တော့ခါကျတော့တပည့်တော်ကဒီကဘာပေါ်ကိုကိုချင်းဆိုင်ရကောင်းမယ်တပည့်တော်မသိတပည့်တော်ကတော့အတ္တကြီးခဲ့ရပါဆိုတော့ဗျာဒီကိုကောင်းရဲ့အရင်ဆိုင်နေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တပည့်တော်ရဲ့အမေကိုလည်းအမေလို့ခေါ်ရဘူးနော်အန်တီလို့ခေါ်ပြီးကြီးပြင်းလာတာဆိုတော့ခါကျတော့ကို့အမေရင်းလို့တော့မှအတော်လို့ခေါ်ပြီးကြီးပြင်းလာရတယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းတပည့်တော်ပုံမှာကောင်းတဲ့လူကနည်းနည်းရှားတယ်ဆိုတဲ့ခံစားချက်မျိုးနဲ့တပည့်တော်ကသူများပုံမကောင်းနေတဲ့စိတ်တွေတော်တော်များခဲ့တာပေါ့ဆရာတော်များအခုကျမှလာဒီခုကျမှအားလုံးပုံနားလည်လာတယ်ဘယ်လိုပုံမဆိုအကုန်လုံးကိုတပည့်တော်နားလည်လာတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ကိုလုတ်ခဲ့တဲ့ကအကြောင်းကြားကြောင့်မို့လို့ဒီ
ဒီလိုမျိုးအကျိုးတရားအဆက်တွေခံစားရတယ်ဆိုတာကိုလည်းတတိတော့အခုမှနားလည်လာပါဆိုတော့ဗျာအရင်ကလည်းတတိတော့မိဘပေါ်လည်းတတိတော့မုန်းတာပဲအဖေကိုလည်းမုန်းတာပဲအမေကိုလည်းမုန်းတာပဲဆွေမျိုးတွေအားလုံးကိုလည်းတတိတော့မုန်းတာပဲပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာတော့သူတော့မပါအောင်ပေါ့နော်သူကကျတော့ဟိုကအစအရာရာဟိုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ခါကြတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့တတိတော့ဘဝမှာကဒေါသလည်းအရင်ကြီးတာပေါ့ဆိုတော့ဗျာဘာလို့ဒေါသကြီးရလဲဆိုတော့တတိတော့ပတ်ဝန်းကျင်မှာကဒီလိုမျိုးနဲ့မင်းတနတ်စားရဖို့အတွက်ကိုတတိတော်ကအမြဲတမ်းရုန်းကန်နေခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ခါကျတော့မိတွင်းနေနေတော့လေခမင်းတစ်ပတ်ကနောက်တစ်ပတ်ကထပ်ထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘိုက်ခောက်ဆွဲလိမ်ခံခဲ့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဗျာအဲ့ခါကျတော့တတိတော်အခုချိန်ကြီးအစားနေတာတို့ဒီဘဝကြီးစားခဲ့ရတဲ့ဘဝကနေပြီးတော့မှကြီးပြင်းလာရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့တတိတော်ကကိုဘဝကိုမကျင်တဲ့စိတ်တွေကအများကြီးရှိနေတယ်ဆိုတော့ဗျာအခုကျမှလာတတိယနားလည်လာတယ်ကိုပြန်ပြီးကျင်နေလာတယ်ပေါ့နော်ဒီမိဘပေါ်လဲအကောင်းမမြင်ဘူးပေါ့နော်အခုမှလာတတိယမိဘပေါ်လဲအကောင်းမြင်လာတယ်မိဘပေါ်ဖြစ်ဆွေမျိုးအတိုင်းဝိုင်းတွေပေါ်ဖြစ်အကုန်လုံးကိုအကောင်းမြင်လာတာပေါ့အဲ့ဒီဟာတွေကျတော့သူများကိုပြောပြရမှလည်းရှက်တယ်လေနော်ဆိုတော့ဗျာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခါကျတော့ကိုကပညာတတ်ဖြစ်ဖို့ဟာလေစူးစမ်းရတာလေအရင်ပင်ပန်းနေဆရာတော်ဗျာကိုယ်ထောက်ပံ့မဲ့မိဘဆိုတာမရှိဘူးကိုယ်ထောက်ပံ့မဲ့ဆွေမျိုးကြောင့်မရှိဘူးဒီလိုပညာတတ်ဖြစ်အောင်ဒီလိုမျိုးလုပ်နိုင်ကြနိုင်အောင်ဒီလိုမျိုးစူးစမ်းနိုင်အောင်ငါစူးစမ်းမှငါရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်ပေါ့ငါလုပ်မှငါရမယ်ဆိုတဲ့မာနတွေအတ္တတွေနဲ့အမြဲတမ်းပဲဆိုတော့တပည့်တော်ရည်နေမှာကဒေါသတွေကတော့အမြဲတမ်းပဲရှိနေတာပေါ့ဆရာတော်ဗျာငါလုပ်ရင်ဖြစ်တယ်ငါလုပ်မှဖြစ်တယ်မိဘဆိုတာလည်းမရှိဘူးဆွေမျိုးဆိုတာလည်းမရှိဘူးဒီလိုမျိုးစိတ်ကြီးနေပေါ့ဒီလိုမျိုးနေတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးအခုကျမှလာတပည့်တော်ရဲ့စိတ်ကိုဖြေနိုင်တယ်တော့ဘောနော်အားလုံးကိုအကောင်းမြင်တဲ့စိတ်ဖြစ်လာတာပေါ့အရင်ကတော့တပည့်တော်ဘယ်သူ့ကိုမှလည်းအကောင်းမမြင်ဘူးတပည့်တော်ကိုယ်တိုင်ကလည်းအနေနဲ့ဘဝနဲ့ကြီးပြင်းလာတာဆိုတော့အဲ့လိုဖြစ်တာပါဆိုတော့ဗျာအဲ့လိုအချို့တော့အရာဒီမှာဆိုရင်အခုချိန်ကြီးစိတ်မထိနိုင်တဲ့နေရာတွေလည်းအများကြီးရှိပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဗျာအခုဒီကြောင့်မှလာလူရဲ့အကြောင်းကိုသိရပြီးတော့တန်နေတဘာဝရေးတာရောက်တဲ့အချိန်မှလာအဲ့လိုမျိုးကိုယ်ထိုင်နေပါတဲ့ဒီလိုကြည့်ပြီးတော့ငါထိုင်နေတဲ့သူတွေလည်းအများကြီးပါလားငါထိုင်နေတဲ့သူတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မှအားကြနေတာကျင့်နေနေတာအခုကျမှငါဘဝကြီးကသူတို့ထက်အများကြီးတာပါလားဆိုတာအဲ့လိုမျိုးနားလည်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆရာတော်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးကြောင့်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးတပည့်တော်တန်နေရောက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုမျိုးမတော်နိုင်တဲ့သူမလာနိုင်တဲ့သူမစားနိုင်တဲ့သူပေါ်လေနော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒါတွေကြောင့်လည်းဒီတပည့်တော်နားလည်နိုင်တယ်လို့ဆရာတော်အဲ့လိုမျိုးပေါ့မနိုင်ဘူးဒီကမနိုင်ဒီအတက်လားဒီကမနိုင်ဘူးလား
င်းလေးနဲ့တောင်းတာဒီမှာအရက်ဖြတ်ပြီးတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေတယ်တောက်ပြီးတော့ပေါင်းပြီးတက်တာသူဟိုနေ့ကဘုံဘုံနဲ့ပြောတယ်ဘောင်းဘုံမပြောရနဲ့ပြန်တော့တစ်ချက်ပဲပြောတယ်ခေါ်တော့လည်းမလားဒီရောက်ခေါ်တယ်အချိန်လေးဆိုနေပြီဟိုဆရာတော်ကိုဒီမှာဆရာတော်ပြောနေတာပြီးတော့ကျူးတာခါဒီလည်းဒီရှိတယ်ခိုင်းပါတော့မထိုင်ရဘူးဘယ်လိုရလဲမဒီနေရာကိုပြောတယ်ဘယ်လိုရှိလဲတော့မှလာရှောက်အောင်တော့ရှောက်ကြဘူးရှိတယ်ရှိတယ်ဟာIt is easy to be here, to stay here for a long time and to learn directly from me. Because in other countries, not much free, like Daniel and do treatment or center. But here is the best place, the most suitable place to do goodies freely. So you can practice here. Anyone can practice here freely. Because I created by using the power of doing goodies freely, and that's why it is easy to do goodies freely. Do a three mind, the power center is public place. So if we are able to do goodies freely, many people can come and learn. By doing goodies together with us. So in the future, there will be not much difficult as before. I am able to do goodies in Daniel Power Center. That's why I'm also trying to do goodies in Vietnam, US, India. That's why you are able to learn from me. I stay in the power center.
I also encourage Sally Aloga to learn about 2 or 3 mind power center. The update of the updates of new power center. In this way, it will be more easy. In my side, they are not straight. That's normal. If you don't understand like this, you are not normal. So, Anna, Sally Anna shared with me that she will need an arrangement when she arrived in Thailand. Sorry. Again, please. Sally Anna shared with me that she would need an arrangement for someone to pick her up in Thailand when she arrived. She will go with Sally Aloka together. Không, con này tay không sáu, cái này con chín con tuổi hai con cùng này. What is our flight time? Which day? 26. 26. We will arrive at 25 to Thailand. Okay. 25 afternoon. Yes, yes. And so send Thai Vietnamese directly to Yangon Airport. Okay. Because they fly Or at 26, 25. 25, what time? They fly on Thai Vietnamese 4:30 p.m. on 25th. They will depart from Myanmar, so they need to make the checkup check-in counter maybe around 1:30 or 2 p.m. on 25th. 25. Thai Vietnamese will go back to the country. They fly with MAI airline. Departure time at 4:30 p.m. To where? To Ho Chi Minh City. Mr. Ning and her mom would like to go back to Tanglen Thabarwa Center to do some good deeds there. So they would like to follow Sedor back to Yangon. Sally Aloka and Sally Anna need to take the flight to Bangkok. Sally will fly on 29 and this Sally will fly on 26. So there will be 9 people need to follow Sedor back to Yangon from Naypyidaw on 25th. Because when Sedor leave here,
we need someone to arrange for the car. So it's better to go together with Sadom. Is it okay? On 25th. Cái đó hỏi chị rồi nè. Cái đó chị Thành. Hỏi về arrange xe cả 25 đó. 25 hả? Thì xe đi về ngày 25 thì đón họ 24 xe đón họ ngày 25 người đây à? 2 người. Nhưng mà họ có đi đâu không các bạn? Chỉ đi xuyên đi về đây thôi. And for yogi from swimming, for yogi from swimming, they will finish the meditation retreat, and they need the car to go back to Nebido Which on day? 25th. Only they will finish only 25th. No, they already finished on They- 22. they- But they waiting for the car to pick them up to go back to the Any car can come to Mingladong to pick up them from swimming center and send back to here. It's okay. They finish today. Today, yeah. Yeah. Tomorrow evening there will be one car. Okay, yeah. So we will Five or five five. people five people. with luggage. Like this. Yeah, with the more luggage. 5 people and 5 luggage. Tức là cô Tho ra vừa cho cô Tho ra được. Nhưng mà con đến đây mà xe từ Yangon đi mà. Ý là họ biết cấp được con thôi. Online rồi. Đấy, chị nghe online. Con nói với họ là cứ ngày 25 là chưa, nhưng mà nếu mà sớm hơn thì sẽ báo lại sau. Thì ngày mai. Không nào thìจะใช้เสียงข้อเนี่ยกันได้กัน นั่นแห แค่ ละ เราการ Được rồi, xe đó. Có.
Hmm. Okay. Come. Simply more. Come on. Come with us. Sư cứ để cái xíu nó bị So, say now in the sutta, the Buddha recommend the monks to practice in the forest. Why you know send the monks to the forest to practice? Why? We cannot hear you. Yeah, Cannot, Can you hear me? not clearly. Okay. Say now. So, in the sutta, the Buddha sent the monks to practice in the forest. Why do you not send monks to the forest to practice? Why you don't send the monk to practice at the forest? The Buddha used to send the monk to practice at the forest. Why you don't? Bên Thái thì họ không cho vô rừng tu nữa cơ. Cho nên tự tăng luôn á. Bên Thái giờ là cấm. We don't need to say. Because here in Myanmar, it is traditionally monks are practicing in the forest by themselves for many years continuously. That's why to do like this, we don't need to send them because of they will go by themselves because of their own attachment. But practicing in the forest by themselves is not enough for most of the monks. That's why we have to create meditation center like this to solve the problems of the meditators, including monks. Sarah, can you share about how do you harmonize with Uekadama by working with him and by using him until now? Because I know his inner mind, that's why
That's why I can work with him. He don't know my inner mind. That's why it's difficult to work with me. But no choice for him. That's why. Not only for him, for most of the people, they don't have much choice. Therefore, they must come to do together, to do goodies in the power center. Because the power center is flexible for most of the people. That's why more and more people are choosing the power center to do goodies. Set up in the previous live stream with 5 hours. Is it because of his question to our four nuns to let more and more people interested in their sharing, or because of him, Agadama already famous for live stream or interviewing? No, teamwork. In my experience concerned with the Power Life YouTube, many members are interested in biography of the Meditator. So, but Ugadama is more interested in biography than me. That's why he want to listen more. That's why more people are easy to explain to him about their information or biography in this way. Besides, the interest of Ugadama is overwhelmed to the audience. Therefore, many people are interested to listen to him also. In my side, I'm patient enough to be more and more pure in the long term. But he's not much patient like this. That's why he wants to have pure urgently. Yeah, this is teamwork. So because of him, many people are interested to watch that live stream. Before Seattle told me that I can use other people's attachments to help them to do goodies. I try to do that, and they can do goodies. But sometimes when they do goodies and they expect in return, like they expect me have to do something for them, for example, and they turn that into angry mind. If I'm not fulfill their desire, it turns to be angry mind, and then they come to do bad deeds to like revenge. So at that kind of situation, how we
should behave, how we can solve that, or just let it be. And like if they cannot do goodies, they will also not let us do goodies like that. They are doing like this because of their attachment. So detachment from their reaction is the best solution. They need to detach, but they cannot detach by themselves. Therefore, by detaching from their that response, they will be more easy to detach from their attachment in the long term. I'm facing this problem all the time, especially from the nuns, from the female. They are doing that response. In fact, I'm not. I'm able not to do something forcefully or intentionally, but they do by themselves, but they attach to misunderstand easily, and then they will make that response. But I can detach. But I try to detach from their bad response by not encouraging to stop doing good deeds or to disrobe. So they will. Many people ask me. Many people ask my permission to allow them to disrobe or to go away from the power center like this, but I don't. I make no response. If I agree, they will go away because they are. Because they want to blame on me in the future. That's why they do like this. if they do by themselves, they must blame on themselves in the future. That's why they want me. They want someone to blame on their mistake, concerned with their own mistake. So they say that in long term, but it's like I saw their best response every day, like every meal. So how And can that's you why you must detach. You must detach from yourself, from your habit. Because they cannot detach from their habit. That's why in order to help the people concerned with us, we need to detach a lot. This is volunteering. This is also volunteering, helping people, because they need someone to rely on, because they attach on themselves. Because of attachment on oneself, they also need another one to attach. But they find no one to attach. That's why they were trying to attach on everyone.
whether they are able, whether they are safe to attach on someone. So if they think you are safe to attach, they will attach on you more and more. Yes, that's right. It's true, but then when they realize that I'm also limited, not like Seattle, I'm also limited, so they also disappointed. But as Seattle said, there's no choice, not much choice. So I feel like because it was I already done in the past, so I understand that is my karma, is the karma working. So that it is really, if not practicing mindfulness and detachment, it's easy to make wrong decision and react to the people and situation and attach to ourselves. So currently I'm still try to observe the Dhamma, the lesson, so to see what happened. But here in 2 or 3 months, it's very safe for us to freely accept and observe because like there's, there is not much judgment or limited, like if you do wrong thing you'll be arrested or something like that. So the Dhamma can flow freely, so we can see and observe it directly, very clear and very quick. But here in Myanmar, many people, especially the nuns, are practicing according to my teaching. That's why you have more Dhamma friends. You can learn from the other nuns like Shali Amata. So she's so the more, because of more and more people are practicing detachment from me, therefore it will be more and more easy in the future. So you already practice, that's why you must continue. If you stop, you will regret for sure. Because this is not no way to stop or to go back. If you stop, you are wrong. Sometimes there is a thought arising that like I want to run away. I mean, I want to reject and run away because there is many choice. But because Seda said that, we cannot run away from our karma. So I don't know what to do. I just accept it and continue. Because even I stop staying in Thabarwa, but the karma will follow me, maybe not in this life, but maybe in other life. So cannot do anything, cannot stop. But you must see from their side, not from your side. In this way, you can be, you can be happy together like them, because they are happy to do like this. You mean even if you are not happy, that's fine. Trying to see from their side, and you will also be happy like them. Yes, I'm trying. But sometimes it's too much, Like, if they want to sleep with me,
then I'm not feel comfortable and not safe, but he still want to sleep with me, and it happened. It's like, how to say, sometimes I cannot endure, sometimes I can, but sometimes I cannot. So from their side, they like even they understand the attachment, but they don't want to go out. That's the most difficult thing. Like there is no motivation for them to go out. Anytime I told them to go and ask Seattle, they were afraid. They were afraid to meet Seattle because Seattle is the truth. Seattle will say what they don't want to hear. So they will not go to Seattle. That's why I decided like not to talk to them if it's not like doing Buddhist. If they talk other thing, if they want to talk with me, I encourage them to go. If they want to talk with me, they have to go here and talk with Seattle and me. Like that. Too much. And you see the cat of Siali Sanati. You are like the cat. They are like Siali Sanati. The small cat. Cô thấy cái con mèo không? Thì cô là con mèo và như người đó là cái cô đó. Thì cô đó sử dụng cô. Even the small cats can endure because for Sanati, she needs someone to control, to occupy. That's why she cannot control her former husband a lot. But that's why she occupied a small cat and she controls all the time. You are like a small cat. Because they need to attach someone. Similar, the same attachment of Sanathin. You are attached by them. This is so scary. Like I saw her, like the cat is near to her, but she had to keep it and keep the rope Yes. near. Oh my God! Can I release myself? But you are not a cat, that's why you can. That also your attachment. You already did the same in your past life. That's why in your previous life. That's why you must pay back as you already did before. Yes, I understand. And because of that, I know that the attach on somebody or love is very dangerous and very painful. A lot of dukkha. That's why I can detach on love, like not too much attached on love for this life. So I want to share the same understanding to them, but they reject to accept. Maybe I'm not patient enough. But they will understand in the future because of understanding like this, I rarely control on someone. I'm trying to detach from everyone and everything. In this way, I'm safe. But because of my previous karma, I was controlled by many people also. In Radam, I was attached by many people. But I'm fortunate to follow the Buddha, Dhamma and Sangha. That's why I can detach successfully. Therefore, you also get the chance to get success in this practice. You must practice for all, not only for you. So because many Vietnamese are also learning from you, whether you lost or success.
whether you are in progress or failure. That's true. Because you are translator also, that's why. If you fail, many people will be disappointed. Oh, not easy. Yes, it's true because this is at first I thought it was just like personal, Hmm. but later on the story goes on and on. So other people were involved, like they saw this or they have to deal with this, so they all also learn from the situation, from my situation, so they also can learn. So yes, it's true. Because people are interested in competition like this. That's why this is also competition between attachment and detachment. Which is stronger? As a nun, you are representing the Buddha, Dhamma, and Sangha. That's why you must fight for Buddha, Dhamma, and Sangha, not for you. Because origination as a nunhood, you are owned by Buddha, Dhamma, and Sangha. That's why you are safe also. Không tắt điện này sẽ bị cúp điện. Cái gốc điện siêu đi bảo điện. So in another hand, we can understand those people. They also are doing good deeds for Buddha Dhamma and Sangha, because we represent for Buddha Dhamma and Sangha. So it's also good deeds for those who attach on us, because they attach on Buddha Dhamma and Sangha, not us. Yes, that's why. In their mind, if somebody So we should train our mind, inner mind like this. Yes. Because of following the Buddha, we are also attached by the follower of Buddha also. Yeah, in this morning, Dhamma talk say like we all are in big family, whether we in samsara. Yeah, we all are. Yes. Say now, you shared that the antivirus for the mind is detachment, correct?
Yes, yes, we can say like that. So if I want to develop antivirus for mosquito, I stay in the forest, correct? No need to do intentionally. You will just need to practice naturally for a long time. In this way, you will experience. You will experience with many mosquito bite also. They said my father, he's getting eye sickness, the eye sickness, and it's been like 4 to 6 months from the beginning of the symptom, and he went to the hospital and take the treatment. But it's getting worse and worse. And he may be blind, one eye. And in the past, he and his friend, kill animals, for eating. Like they have parties, and they kill animal like cat, dogs, etc. So the doctor cannot find the exact sickness. So I myself think that because of the karma, but it's not easy to to talk to him about the karma. He's a very traditional man. He used to work for the government, the military, and also government so many years. So yeah, right now I'm doing a lot of good deeds, and just send a merit to him, and talk with him sometime, encourage him, and I want to know how to help him more, anything I can do for him. And he has been taking a lot of medicine, through the years. He also has some, some sickness like high blood pressure. He's in the past he was a angry man.
he fight with each other, by speech, talk bad to people. The real problem is his attachment to be like this. But his attachment is concerned with your attachment also. So you need to detach from yourself and from your father more and more seriously. He is difficult to detach by himself. That's why you must practice to detach from him. In this way, the power of detachment from you can help him to reduce his attachment. My power, I can detach from my parents, from myself, from the power center, from president of the power center. That's why I can help many people to detach from themselves. Whoever follow me, they are easy to detach from themselves because of copying my power of detachment. That's why they don't need to worry. They are safe also. They don't need to worry for their parents or family members. I can detach from disease, medicine. Therefore, I'm free from. I don't need to worry from disease. Especially the newborn babies and children who stay long time in the power center, their mind is really powerful in detachment. They don't need to worry. They are easy to detach from themselves also. In fact, they cannot practice very well, but they can copy the power of detachment from me and from their leaders or teacher.
because they cannot rely on themselves. That's why they need someone to rely on. Like the 7-year-old nuns, she don't worry for, although she lost her mother who died a few days ago, she don't worry for herself and for her mother also. If she stay in the society as a girl, she will worry for sure. Now she's happy with new mother. In the Bawa Center, patient old age and death are common, so no need to be afraid of. Now the pregnant woman already in hospital, because of helping to solve the problems of the patient like this, we don't need to worry for our health also. Dying and giving birth a new baby are also easy in the Bawa Center, but not easy in the society. It is easy because of saving marriage concerned with death and childbirth also. Có mùi rồi. Nguyên nói vậy là. Now the mother is in the operation room to give birth a baby. And this is the good points of Nepal. We are very near to go to hospital and they are also willing to help us. Not much patient like Yangon Mandalay because not much population, not many population here in Nepal.